Ida-ne'e mak ha'u hato'o, i obrigadu barak. Di'ak, obrigadu ba ita-nia empreza nasionál Acelda, ne'ebé maka ohin hato'o uitoan nia esperiénsia kona-ba esportasaun. Ohin sita kona-ba Certificate of Origin. Ha'u hanoin ha'u direta ba iha ita-nia Diresaun Nasionál Komérsiu Esternu, atu ko'alia took oinsá mak Diresaun Nasionál Komérsiu Esternu haree kona-ba Certificate of Origin ne'ebé maka sai husi Ministériu. Boa tarde. Ha'u-nia respeitu ba diretór sira hotu, ba diretór kompañia, partisipante sira hotu. Diresaun Nasionál Komérsiu Esternu iha departamentu rua. Departamentu ida maka kona-ba kooperasaun komérsiu internasionál. Departamentu segundu maka haree liu ba esportasaun, importasaun. Iha Departamentu Kooperasaun do Komérsiu Internasionál, nia haree liu ba hanesan maka atu atende enkontru-enkontru ne'ebé halai liu ba servisu internasionál nian, haree liu ba komérsiu mundiál, haree ba ASEAN nian, ida-ne'e mak nia servisu iha Departamentu Kooperasaun Komérsiu Internasionál. Xefe Departamentu Esportasaun Importasaun, nia haree liu ba atu oinsá atu bele halo esportasaun produtu potensiál iha Timor-Leste, hanesan MAIK, hanesan nuu, kamii, atu bele halo esportasaun iha nasaun liur. Iha komérsiu esternu, iha esportasaun, Departamentu Esportasaun Importasaun, iha importasaun ne'e maka motorizadas, veíkulus ho kareta. Ida-ne'e maka komérsiu, Diresaun Nasionál Komérsiu Esternu haree ba ida-ne'e de'it. Kona-ba sasán sira, haree ba sembako sira-ne'e, sira husi custom maka responsavel ba ida-ne'e. Kona-ba esportasaun, importasaun, nia servisu lubuk ida, kona-ba slide ne'ebá barak liu, maibé ha'u habadak de'it tempu. Ha'u habadak de'it kona-ba prosesu hanesan mak atu halo esportasaun ba produtu potensiál Timor-Leste nian ba nasaun liur, sira kompañia sira hatene dokumentu saida maka sira prepara, sira hatene, hotu hatene, tanba sira loron servisu ba ida-ne'e. Kona-ba produtu sira ne'ebé komérsiu esternu, Departamentu Kooperasaun, Departamentu Export Import atende durante ne'e maka, primeiru mak produtu ita-nian kafé, MAIK, xá, mina, kamii, bani-been, masin, budu-tasi, nuu maran, kamii, no mós kamii kulit, kinur maran, ai-manas, produtu-produtu sira ne'ebé potensiál iha Timor-Leste. Ida-ne'e maka durante ne'e liuhusi komérsiu esternu iha Departamentu Export Import. Kona-ba importasaun ne'e maka ohin ha'u informa ona, ne'e maka husi, iha buat rua de'it maka husi komérsiu esternu haree, departamentu ida-ne'e haree maka motorizadas ho kareta. Iha ne'ebá, iha kona-ba Certificate of Origin. Certificate of Origin ne'e, ida-ne'e produtu ne'ebé orijinál Timor-Leste, molok nia atu sai ba nasaun liur, nia tenke issue Certificate of Origin ne'e iha komérsiu esternu. Ida-ne'e maka durante ne'e komérsiu esternu hala'o hela. I depois, kona-ba produtu potensiál ne'e, iha ohin ha'u temi ona produtu potensiál ne'ebé ita ekspor ba rai-liur ne'e ne'e. Iha komérsiu esternu, nia hasai certificate of origin, iha Form A, ne'e mak Form A ne'e ne'e form ida, nia form ne'e ne'e prepara husi Timor-Leste rasik. Hanesan kafé, kafé ita Timor-Leste hasai ba nasaun liur, ne'e ne'e kafé ne'e ne'e form ne'e ne'e Form B. Form B ne'e form ida ne'ebé ICO, komérsiu internasionál kafé organizasaun mak fó form ne'e. Ida-ne'e, kada kompañia atu halo ekspor kafé ba nasaun liur, nia tenke foti Certificate of Origin Form B. Ida-ne'e de'it. Nia la iha Form A, form seluk-seluk la iha. Ne'e tanba ita sai membru ona ba organizasaun kafé internasionál. Ne'e maka sira fó form ida-ne'e. Ita labele muda ba form seluk-seluk. Ita be Form A ne'e ne'e, form ida ne'ebé prepara husi nasaun Timor-Leste ba produtu potensiál ne'ebé ita iha atu haruka ba nasaun liur. Ne'e maka iha Diresaun Nasionál Komérsiu Esternu, iha Departamentu Ekspor Impor, nia hasai kada kompañia ida ne'ebé atu haruka produtu hanesan maek, kamii, karau kulit, ne'e liuhusi ne'ebá, maibé iha departamentu ne'e fó sertifikadu Form A. Ida-ne'e ba produtu potensiál ita-nian. Ida-ne'e maka informasaun badak husi ha'u, i depois kona-ba kareta. Kareta ne'ebé importa husi nasaun liur. Ho motór ne'ebé hatama husi nasaun liur. Ne'e molok atu hasai kareta iha portu, ne'e ne'e ami husi komérsiu esternu, servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte, hamutuk ho Custom, ami husi instituisaun tolu ne'e servisu hamutuk, atu oinsá atu bele halo inspesaun hamutuk, atu inspesaun hamutuk, molok imi atu hasai, kompañia sira atu hasai kareta ou motór. Inspesaun hotu maka foin kompañia hatama sira-nia pedidu ba iha komérsiu esternu. Komérsiu esternu, buat hotu loos ona, komérsiu esternu halo pré-aprovasaun ba pedidu ne'ebé kompañia sira hatama. Depois sira ami aprova, pré-aprovasaun, depois kompañia sira lori fila fali ba iha Diresaun Nasionál Transporte. Depois sira iha ne'ebá sei fó sertifikadu ida. I depois remata, sira bá fali Custom, Custom para atu bele, se hotu ona, sira bele komesa bele prosesu para atu bele hasai sira-nia sasán iha konteiner, kareta ou motór. Ida-ne'e maka ami servisu konjunta durante ne'e, ami hala'o, tanba tempu ha'u habadak ha'u-nia esplikasaun kona-ba iha servisu ne'ebé ami hala'o iha komérsiu esternu. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba Diretór Diresaun Nasionál Komérsiu Esternu, ne'ebé mak ohin esplika uitoan kona-ba oinsá mak atu fó hasai Certificate of Origin. Maibé karik orsida ita-boot sira iha perguntas ruma sei bele husu tan kona-ba ida-ne'e. Entaun ha'u hanoin, sei nafatin iha Ministériu Komérsiu Indústria, iha ne'e iha Diresaun Nasionál Regulasaun Komersiál, i baibain sempre mós partisipa iha, wainhira iha inspesaun, diresaun ida-ne'e mós iha ativu tebes iha kona-ba inspesaun nian. Maibé oinsá ita atu hatene kona-ba nia papél loloos iha ámbitu quality control nian, mai ita hotu-hotu rona esplikasaun husi Diresaun Nasionál Regulasaun Komersiál. Tempu no fatin. Boa tarde. Obrigadu. Bom, ha'u naran Hipólito Sebastião, husi Ministériu Komérsiu Indústria, Diresaun Nasionál Regulasaun Komersiál no Protesaun Konsumidór. Ha'u hato'o liu de'it kona-ba diresaun, maibé iha orsida, iha matéria ne'ebé mak ha'u sei hato'o, ha'u sei tau barak liu kona-ba problema sira ne'ebé mak ita enfrenta, atu nune'e ita hotu-hotu bele iha hanoin hamutuk, tanba ami presiza tebes ita-boot sira-nia sujestaun no krítika, atu nune'e ita bele dezenvolve di'ak liután prosesu tomak. Diresaun Nasionál ida-ne'e normalmente nia halo monitorizasaun. Monitorizasaun ida-ne'e ba buat barak tebetebes, ba presu inklui mós prosesu distribuisaun produtu. Importánsia husi monitorizasaun ba presu atu nune'e ita bele hatene loloos katak iha espekulasaun iha merkadu ou lae. Tanba risku tebetebes iha ita-nia área barak ne'ebé maka estrada, kondisaun estrada la di'ak, iha posibilidade boot atu bele akontese ema dehan gouging price, presu ne'e sa'e. Entaun, ita presiza halo monitorizasaun ida-ne'e, depois de rezultadu monitorizasaun ida-ne'e sei hanesan. Rezultadu monitorizasaun ida-ne'e sei informa kuandu akontese flutuasaun. Entaun, ita informa, diresaun sei informa ba CLN atu bele halo intervensaun merkadu. Modelu intervensaun merkadu ne'e CLN ninia kompeténsia tomak. Ida seluk fali, ida ne'ebé maka ami halo inspesaun, dala barak halo inspesaun konjunta, maibé servisu inspesaun ne'e loloos liu iha servisu ne'e kompeténsia AIFAESA nian. Maibé tanba situasaun ida agora daudaun seidauk iha delegasaun kompeténsia, entaun hakarak ka lakohi Ministériu Komérsiu Indústria, liuhusi diresaun ida-ne'e, iha responsabilidade atu nune'e ita bele halo hela inspesaun, wainhira AIFAESA iha ona delegasaun kompeténsia i prosesu tomak la'o normál, ita entrega oin, se ita halo inspesaun mós presiza iha koordenasaun ho saida, ho instituisaun AIFAESA ne'e rasik. Inspesaun ne'e importante, primeiru, atu proteje direitu konsumidór, i segundu mós, atu garantia katak iha kompetisaun iha merkadu ne'e justu. Dala ruma ema barak hanoin hanesan ne'e dehan, presu iha, ba presu, loloos nia ita ko'alia kualidade, ida hanesan ha'u fó ezemplu de'it. Dala ruma ema nia hanoin hanesan ne'e. Ema nia hanoin, oh, presu iha Baucau konsege baratu liu Dili. Ida-ne'e problema. Dala ruma konsumidór kontente tanba presu ne'e baratu. Tanba ita hanesan ohin patraun hatete ona katak ita hola produtu ne'ebé mak baratu, tanba maioria ita-nia komunidade, dala ruma inklui ha'u mós, sensitivu ba presu duké kualidade. Tanba ita-nia kapasidade de kompra. Entaun, tanba sá, situasaun sira-ne'e, ita tenke deskonfia ona katak dehan, ita buka tuir hatene. Tanba sá mak ida-ne'e akontese? Estratéjia marketing ruma ka? Ou iha produtu ne'e mai husi ida-ne'ebé? Tanba normalmente sistema kontrolu ita-nian ne'ebé mak sei fraku tebes, ne'e bele sai oportunidade boot ba interese produtór sira-nian. Agora, wainhira ami hetan katak iha produtu ruma la di'ak, entaun, por ezemplu, patraun loos, dala ruma, produtu ida, ita dehan kualidade la di'ak ne'e la'ós vizuál loos. Kuandu ita haree kona-ba kontaminasaun, klaru ke ne'e tenke liu husi laboratóriu. Maibé kuandu iha, ita haree ninia packing ne'e mak la di'ak ona, entaun ne'e hatudu katak produtu ne'e la merese duni ona atu tama iha merkadu. Tanba sá, packing ba produtu ne'e prodús husi kímiku. Kuandu packing ne'e rasik la di'ak, risku ba kontaminasaun. Next. Koordenasaun servisu ne'ebé mak durante ne'e halo para ita bele garantia kualidade produtu ba konsumidór. Iha kooperasaun ho WHO, hanesan organizasaun mundiál ida ne'ebé maka fó suporta tebetebes ba prosesu tomak ba kualidade ai-han nian. Iha ne'ebá mós iha AIFAESA, hanesan esplika ona aduaneira, servisu hamutuk ho WHO, ho saúde, ho instituisaun sira seluk ne'e. Iha ne'ebá agora daudaun ita DG mós iha ne'e, ami partisipa husi inísiu to'o até à data, sei nafatin. Ita iha komesa harii ona Komité Nasionál Kódigu Alimentares. Komité ida-ne'e importante tebetebes tanba sá, iha ne'ebá ninia mai, orsida ha'u sei esplika tan, bele next slide. Orsida ha'u sei to'o iha ne'ebá, mas ha'u haksoit lai mai ida-ne'e lai. Iha situasaun barak ne'ebé maka halo ita labele garantia kualidade ne'ebé mak atu proteje konsumidór. Primeiru, regulamentu. Ita iha duni regulamentu ba protesaun konsumidór, hanesan ohin diretora ninia aprezentasaun, Lei númeru 8/2016, kona-ba protesaun ba direitu konsumidór. Maibé, iha regulamentu ne'e rasik nia ambígu, tanba ne'e duni iha diresaun rasik, i hamosu tan regulamentu lubuk ida, inklui dijitalizasaun ba protesaun konsumidór, tanba ita iha situasaun barak tebetebes, iha ita konsumidór sira iha ne'ebé mak área rurál, inklui iha Dili, sira barak reklama katak ami la hatene atu, ami iha duni fraude, maibé ami la hatene atu hato'o keixa ne'e liuhusi ida ne'ebé. Entaun prontu, agora daudaun ami iha hamosu regulamentu ba dijitalizasaun, ba saida, ba livru reklamasaun, atu nune'e ema hotu-hotu fasil atu hato'o ninia keixa, sira reklama sira-nia direitu. Ida seluk maka ita-nia laboratóriu. Laboratóriu hanesan kondisaun ida ne'ebé maka sensitivu tebetebes, no importante tebetebes ba prosesu tomak. Ita seidauk iha laboratóriu ne'ebé maka adekuadu. Ministériu Saúde iha ne'e, orsida sira bele esplika liután. Ida seluk maka padraun ba kontrolu. Por ezemplu, hanesan ohin padraun hatete dehan pre-shipment inspection. Ou bele mós ita dehan post-arrival inspection. Ita-nia implementasaun iha Timor, ita kontradís. Tanba sá mak ita kontradís? Tuir loloos ita halo post-arrival inspection, la'ós arrival inspection. Nia diferensa iha ne'ebé? Se ita halo arrival inspection, por ezemplu, presu lori foos husi Vietnam mai. Foos 4000 tonelada. Lori husi ne'ebá mai to'o iha Timor, ita halo arrival inspection. Ita halo arrival inspection katak dehan, oh, ita-boot nia foos nia kualidade la di'ak, agora foos ne'e atu bá ne'ebé? Ne'e ita oho ita ninia setór privadu. Agora, ida ne'e, buat ne'ebé mak ita merese liu atu halo para labele afeta ba setór privadu sira. Tanba governu iha papél importante atu hamoris setór privadu mós. Agora, ida ne'ebé labele afeta. Entaun, post arrival inspection ka pre-shipment inspection. Nia lori sampel mai, nia halo teste, tuir padraun, maibé ita-nia padraun seidauk iha, hanesan daudaun. Tuir padraun, nia bele tama ona mai. Agora, ida-ne'e buat ne'ebé maka tuir loloos ita tenke halo, maibé ita mós tenke rekoñese katak ita iha kondisaun menus, primeiru laboratóriu, segundu mós infraestrutura sira seluk, inklui mós rekursus umanus. Tanba ita presiza espesializasaun funsionál. Ne'ebé maka iha área, por ezemplu, kímika, biolójika, ou ema sira ne'ebé maka expert iha laboratóriu. Atu nune'e sira bele halo teste ba buat sira-ne'e tomak. Agora, bele next. Agora, hanesan ohin ha'u hatete katak dehan Codex, Codex Timor-Leste sai ona, orsida DG sei bele kompleta liután. Ita sai ona membru ba Codex iha 2018, ita sai membru ba 188. Codex ne'e mandatu importante rua. Mandatu primeiru maka atu proteje direitu konsumidór. Signifika regulamentu ba implementasaun prosesu servisu ba saida? Ba prosesu servisu ba proteje direitu konsumidór, tuir fali maka padraun harmonizasaun regulamentu sira importante tebetebes. Agora, ida seluk maka ba protesaun konsumidór, inklui mós laboratóriu hanesan ohin. Kria ekipa analiza ba risku. Iha ne'ebá ekipa analiza ba risku ne'e nia atu identifika saida? Sira atu identifika risku kímika, risku biolójika, no risku fízika. Tanba sá kímika, biolójika sira hanesan ohin patraun sira mós hato'o katak ida-ne'e maka perigu ba saúde konsumidór sira-nian. Risku husi hazard sira-ne'e, buat ne'e bolu hazard, hazardous. Hazard ne'e ninia konsekuénsia sira-ne'e. Nia konsekuénsia la'ós ha'u han agora, ha'u moras agora. Ha'u konsumu agora, dala ruma, depois de 5 anos, 10 anos ou 15 anos, maka ha'u foin hetan sofre. Tanba ne'e ita Codex ne'e importante tanba bele kria, hamosu padraun, hanesan ha'u tau daudaun iha ne'ebá, padraun. Iha padraun ne'e, ita bele adota, no ita bele kria. Atu kria padraun, iha pontu rua mak presiza haree mós iha ne'ebá. Ida, kapasidade de kompra, dala ruma afeta tanba ne'e diskusaun ida bele naruk tebetebes. Ida seluk maka mai husi dadus sientífiku. Ne'e maka hanesan ohin ha'u hatete ona katak ekipa análize de risku ne'e maka sei oferese dadus ba padraun. Oinsá. Agora, Codex rasik iha Timor, ami la'o daudaun ona, hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, ho ministériu relevantes, lidera husi Ministériu Saúde, i DG rasik mak ne'e. Hamosu ona checklist. Checklist i inspesaun. Wainhira ita kuandu halo inspesaun ba iha loja sira. Inspesaun ba restaurante ida, ho inspesaun ba supermerkadu ida, ne'e sei la hanesan. Ne'e diferensa hotu. Tanba ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete ne'e, ita presiza espesializasaun funsionál, la'ós estruturál. Kuandu ita estruturál, ita problema. Ita problema. Prontu, next. Agora, buat sira-ne'e hotu nia relasaun ba iha, bazeia ba tópiku ida ohin, perspetiva kona-ba kompeténsia, kualidade i kontrolu ba produtu importasaun no esportasaun iha Timor-Leste. Prontu, nia relasaun iha ne'ebé? Relasaun ba iha importasaun no esportasaun, ne'e maka garante konformidade produtu. Se ita halo esportasaun, ita liuhusi Codex ne'e rasik, Codex ne'e nia papél, mas nia haree liu ba iha han, la'ós ba materiál konstrusaun buat seluk. Nia atu fasilita, nia hanesan ita ema bolu dehan trade facilitation. Ida katak, atu garantia katak produtu ida-ne'e tuir padraun nasaun ne'ebé maka ita atu haruka ba. Nasaun destinasaun. Agora, ida seluk fali maka kuandu produtu ida atu importa mai, ita presiza halo análize katak produtu importadu ida-ne'e tuir duni ita-nia padraun nasionál. Devér atu proteje konsumidór ne'e, ema dehan nasaun ida ne'ebé mak atu esporta mós iha responsabilidade atu proteje konsumidór iha nasaun destinasaun. Ya. Sin. Prontu, ida-ne'e mak ha'u-ninia aprezentasaun. No obrigadu barak ba ita-boot sira-ninia atensaun. Di'ak, ha'u hanoin ha'u tenke enfaze uitoan iha ne'e uitoan, di'ak, ha'u fó hanoin fali ba ita kona-ba aprezentasaun ne'e, ita kada moderadór aprezenta 10 minutus hanesan ne'e. Ne'e para ita bele halo jestaun ba ita-nia oras. Di'ak, obrigadu. Ohin mensiona kona-ba risku kímiku, biolojia ho fízika. Iha ne'e ita-nia unidade kuarentena iha mós papél kona-ba oinsá mak atu haree kona-ba produtu ka liuliu hanesan na'an sira ne'ebé tama mai iha ne'e, hanesan ohin ita-nia empreza Perissos hato'o ona katak produtu sira tama mai ne'e, sira mós, sira utiliza empreza, kompañia privadu sira hodi halo inspesaun, depois sira fó sertifikadu ba iha produtu sira tama mai. Oinsá mak parte karantina nian haree kona-ba ida-ne'e? Di'ak, obrigadu barak ba tempu. Agradese ba komisaun ne'ebé maka elabora sorumutu ida-ne'e. Hodi inisia ita tau hanoin hamutuk, mas hanoin kolega sira balu ladún prontu karik. Tanba se ita foin maka inisia, entaun presiza diskusaun ne'ebé maka kle'an. Mas se ita limita malu, la presiza ita konvida malu mai ne'e. Ne'e ka, kolega sira? Sei importante. Primeiru, ha'u hakarak konta istória uitoan, hanesan ohin señór kompañia husi Perissos, hanesan ohin complain sira-nia produtu ne'ebé maka husi parte akadémika hamate. Ha'u ne'e, ha'u mak hanesan iha señór patraun Perissos nia fatin, ha'u bele halo rekursu. Halo análize laboratóriu. Depois, ida kestaun ida mós, kona-ba foos ida uluk, foos Globus Kinur. Sebenarnya foos ne'e, foos variedade ida maka hanesan ne'e. Mas komu ita-nia koñesimentu ne'e seidauk sufisiente, ita konfuzaun, entaun ita formaliza tiha katak foos ne'e kualidade la di'ak. Maibé ha'u hakarak esplika kona-ba papél karantina nian, ne'e, respeita ha'u-nia diretór, sei tuir ne'e, maibé ha'u bele esplika uitoan kona-ba papél karantina nian. Papél karantina nian hamriik i hala'o servisu ho Dekretu-Lei 1 2023, ho Dekretu Governu 1. Kona-ba kontrolu importasaun, esportasaun produtu agrikultura ho ninia derivadu sira. Depois, mai 2023, foin daudauk ita halo ona revogasaun ho númeru 36, nafatin atu halo kontrolu ba produtu importasaun, esportasaun produtu agrikulturas ho ninia derivadu sira. Entaun, problema teknikamente, ohin ne'ebé maka kolega sira husi instituisaun balu mensiona, depois ita sei esplika. Maibé ita hakarak atu kontrolu kualidade de importasaun ho esportasaun. Primeiru, servisu ne'ebé mak karantina halo. Ita halo esportasaun ba ema nia nasaun, ou ka nasaun seluk karik. Iha ne'ebá kompañia ida, ka sidadaun ida ne'ebé maka hakarak halo esportasaun, tenke mai ho ninia dokumentus lisensiamentus husi MTCI, tenke kompletu. Sertidaun, lisensa atividades, sertifikadu komérsiu, dívidas tenke moris. Inklui mós nia estatutu. Tanba tenke hatudu evidénsia. Tanba ne'e mak ami presiza sai arkivamentu ami-nian. Prontu. Agora daudaun ita asesu tiha ona iha portál informasaun, Trade Information. Jadi dokumentu sira-ne'e bele importasaun, esportasaun ida bele asesu iha ne'ebá. Tanba kada lisensa atividade ne'e, nia tipu lisensa ne'e, ne'ebá iha hotu ona. Ne'ebé kompañia sira ne'ebé maka nia lisensa ne'e la'ós atu halo importasaun ba produtu agrikultura, ami labele autoriza. Tanba balu orsida bá fali ho atividades konstrusaun nian, ami labele. Ida ne'ebé maka nia tipu atividade ne'e importasaun ba produtu agrikultura, em geral, oke, ita bele tolera simu, mas balu espesífiku tiha ona. Balu só importa de'it maka ekipamentus agrikultura. Se ekipamentus agrikultura, ami labele autoriza hatama produtu agrikultura. Nia só autoriza de'it hatama ekipamentu agrikultura. No mós ba kímiku sira, maibé la'ós kímiku hotu-hotu iha karantina kontrolu. Kímiku balu husi meiu ambiente rasik, MTCI, só kímiku sira ne'ebé maka relasaun ba tratamentu nian, ba fertilizer nian, nutrisaun. Ida-ne'e maka karantina autoriza para atu hatama, inklui mós ba ai-moruk sira ne'ebé maka atu halo protesaun ba animál sira mós. Maibé ba ema nian la'ós ami, ne'e husi saúde maka hatene liu. Maibé iha mós produtu sira ne'ebé maka ligasaun ho saúde, Ministériu Saúde. Liuliu kona-ba herbál sira-ne'e. Ne'ebé komu ita-nia importadór sira-ne'e, saida, ita-nia be esportadór sira-ne'e sira balu haruka duni, mas tenke iha pedidu de rekomendasaun husi Ministériu Saúde atu bá uza ba saida. Ne'e maka ami bele autoriza, se lae ami labele autoriza. Ne'e hanesan mós herbál sira importasaun nian. Tanba ne'e mak parte Ministériu Saúde seidauk destaka ne'ebá. Tanba ne'e portál entrada legál, mas Ministériu Saúde monta elementu sira ne'ebá hanesan fali postu vijilánsia. Mas ha'u ezije beibeik kona sira, mas seidauk. Ne'ebé rekizitus ba esportasaun, atu garante ita-nia kualidade ne'ebé maka atu sai ba ema nia nasaun ne'e ho seguru, ema labele politiza ita-nia rezultadu ne'e, ita-nia be produtu ne'e. Entaun, agora daudaun ita aplika hela, jadi iha mudansa uitoan ba señór Higino, ne'ebé maka antes ne'e, maibé agora ita tenke halo uluk pré-inspesaun. Pré-inspesaun ne'e antisipa ita atu kuandu implementa ona sanitáriu no fitossanitáriu, entaun iha tempu ba esportadór sira para ita hahú halo teste. Teste ne'e bazeia ba saida? Depende ba rekerimentu husi nasaun importadór. Se sira haruka ita atu teste ba peste ida-ne'e, tanba hotu-hotu orsida hanoin dehan moras hotu de'it, mas iha ne'ebá ne'e iha peste, iha moras, iha mós lumringa ba ai-horis nian, ne'e iha hotu. Ne'ebé ita hakarak teste ba peste ida ne'ebé, tenke livre husi peste ida ne'ebé, ou moras ida ne'ebé, ne'e depende rekerimentu husi nasaun importadór. Ida-ne'e hanesan mós importadór, importasaun. Se kompañia Perissos ou sira seluk tan hakarak halo importasaun, entaun ita husu uluk sira-nia, ita fó, sira tenke mai trata uluk permit, import permit kondisaun, ita provide rekizitus ne'ebé maka ita fó ba sira para sira halo tuir. Ne'e hanesan mós inklui foos, ohin patraun husi Perissos ko'alia dehan foos ne'e husi karantina halo inspesaun, foti amostra karong ida, mas ha'u rasik sei maka ne'e, ha'u mak téknika halo operasaun kuaze iha Timor laran ne'e armazén ne'e, ha'u serku hotu to'o nivel munisipál, postu hotu, ha'u halo kobre, halo inspesaun iha ne'ebá, kona-ba moras ho peste sira ne'ebé maka transmite fasil liuhusi sasán sira importasaun. Maibé ha'u seidauk haree, seidauk foti foos karong ida, ne'e patraun, ha'u seidauk haree, maibé ita-boot nia armazén ha'u bá ona, halo ona inspesaun iha ne'ebá. Jadi foos ita seidauk halo hotu-hotu. Agora daudaun ida ne'ebé maka kompañia importasaun foos ne'ebé maka submete ona ba karantina, ita kontrolu ninia kondisoens foos, só lixu maka provizoriamente sira submete ona ba. Ne'ebé sira foin daudauk halo importasaun foos, ha'u dehan haruka uluk sampel, ita haree uluk lai. Foos ne'ebé mak kondisaun di'ak, ne'e maka ita autoriza tama. Tanba antes liubá, governu mós hatama foos husi Vietnam. Maibé ami halo ona estudu, halo análize de laboratóriu kona-ba transmisaun peste ne'ebé maka infasi liuhusi be foos. Justru ida governu hatama liuhusi MTCI, uluk marka MTCI, i agora CLN, mai tama to'o CLN, CLN nia peste ne'e la hanesan ho ida setór privadu sira hatama. Tanba ne'e maka peste ne'e halo ami mós polémika uitoan, tanba relasaun ba polítika ekonomia. Entaun, iha momentu ne'ebá, ohin señór Vise-Ministru Senudar, prezidente CLN, ha'u sempre mai halo tentativa, oinsá maka ita atu asegura peste ida-ne'e. Peste ne'e uluk ne'e komunidade hotu-hotu hatene, sempre foos be MTCI kuandu falla ona, populasaun sempre hakilar tanba peste ida-ne'e úniku. Peste ne'e la'ós peste Timor-Leste, tanba ita halo levantamentu baze de dadus ba peste ne'ebé maka iha Timor-Leste, iha armazén kada kompañia, setór privadu, setór parte governu nian, ita halo hotu ona, mas ita seidauk rejista. Entaun, peste ne'e ami formaliza katak liuhusi transmisaun, liuhusi foos importasaun husi Vietnam. Agora, foos husi Vietnam, sira notifika sira-nia rezultadu katak sira ne'e free peste ne'e, livre peste ne'e, maibé peste ne'e to'o iha Timor, tama iha armazén CLN, komesa ita foti amostra, hodi identifika, identifika duni peste ne'e. Entaun, ita-nia kondisoens armazén iha Timor ne'e komu nia tékniku seidauk preparadu, ho kondisoens hotu, la asegura, entaun, peste ne'e ninia tolun ne'e iha ne'ebá, hanesan kleur ba kleur, ninia transformasaun nia dezenvolve an, sai boot, sai barak liután. Jadi konsege atu habelar iha armazén territóriu Timor-Leste, maibé komu liga ba ekonomia Timor, tanba ita halo esportasaun ita-nia produtu úniku maka kafé ba nasaun seluk, komu produtu ne'e host nian, entaun ita asegura. Entaun ita asegura, ita rekomenda ba WP, servisu hamutuk ho WP, WP ho fó apoiu ba CLN, hodi halo fumigasaun iha nasionál, to'o munisípiu, fatin-fatin ne'ebé maka ami identifika, ami fó dadus ba sira, sira bá halo fumigasaun hotu ona, kuaze ninia nivel ne'e tun ona. Maibé ita sei presiza atu halo monitorizasaun kontinuasaun kada tinan-tinan. Ne'ebé ba kualidade sasán ne'e liuliu hanesan iha foos, kuandu iha indikasoens iha ne'ebá ne'e kinur ne'e só seluk. Ne'e nia ne'ebá iha ida frozen, ida fungus. Fungus ne'e tanba transmite husi foos, peste ida, foos nian. Ne'ebé ida-ne'e maka ita hakarak atu hadi'a liuliu ba foos. Ne'e sei komoditi ida de'it. Seidauk ba komoditi seluk. Kuaze karakter hanesan. Inklui hanesan oitavu governu liubá, ita-nia governu fó subsídiu ba komunidade liuhusi setór privadu ida, polítika ida atu dezenvolve setór privadu. Maibé sira halo distribuisaun ne'e sasán ne'e kuaze kontaminadu ho peste. Barak liu ne'e peste. Ne'ebé ida-ne'e maka akontese, entaun mai nonu governu, ho nia polítika ida hakarak atu hadi'a, entaun ita prontu para hadi'a. Ne'ebé hotu-hotu komoditi sira ne'ebé maka ligasaun ba armazén, ita haruka halo fumigasaun antes importa mai ita-nia rai-laran. Hanoin ida-ne'e maka ha'u hato'o, tanba tempu la sufisiente, ne'ebé karik sé maka iha pergunta ruma ou hakarak hatene liu, bele diretamente ba karantina, ita diskusaun di'ak liután. Obrigadu barak. Di'ak, obrigadu husi parte karantina ninian, hato'o ona kona-ba, ohin ha'u sita iha ne'e kona-ba peste. I iha mós kona-ba fitossanitáriu ninian, i liga ba saúde públika nian, oinsá ohin ita haree aprezentasaun sira mai husi empreza sira, oinsá mak hanesan ohin foti husi empreza Perissos kona-ba sosa sira ne'ebé mak tama mai iha Timor-Leste, iha kontaminasaun, depois iha mós, quer dizer, hatudu sinais ladún di'ak ba iha ita-nia konsumidór sira. Oinsá husi parte Instituisaun Nasionál Saúde Públika nian bele haree kona-ba ida-ne'e? Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba ita-boot sira hotu. Kontente tebes ohin bele mai hamutuk iha ne'e hodi responde ba konvite ne'ebé ke hato'o husi Diresaun Nasionál Peskiza Estatístika, atu bele partilla uitoan perspetiva saúde públika ninian ba iha importasaun, produtu importasaun, esportasaun, liuliu liga ba iha alimentu sira. Wainhira ko'alia kona-ba produtu importasaun, esportasaun ba iha alimentu sira, iha pontu sira ne'ebé ke Ministériu da Saúde sempre tenta atu halo énfaze. Ne'e mak ita bolu dehan ai-han seguru ou food safety ninian. I iha food safety ida-ne'e, atu ko'alia katak iha ninia impaktu ne'ebé ke barak tebes wainhira ita ko'alia kona-ba ai-han seguru. Ita ko'alia kona-ba saúde públika ema nian. Ema ne'ebé ke iha alimentus nutritivus, iha alimentus sira ne'ebé ke la kontaminadu, automatikamente bele favorese ninia saúde ne'ebé ke di'ak, i nia iha aptidaun para atu bele hala'o ninia knaar loroloron. Ida-ne'e prinsípiu ida ne'ebé ke iha food safety ou ai-han seguru sei fó benefísiu ne'ebé ke maka'as ba iha aspetu ida-ne'e. Tuirmai, ita ko'alia kona-ba food safety, ita mós ko'alia kona-ba impaktu ekonómiku, benefísiu ekonómiku ne'ebé ke nasaun bele hetan. Ne'e aspetu ida ne'ebé ke importante tebes. I aspetu seluk ne'ebé ke ita ko'alia mós ko'alia kona-ba ita ninia seguransa alimentár. Ne'ebé ke dala barak liu ministérius relevante sira ko'alia. Entaun, atu bá ko'alia kona-ba ida-ne'e, ohin iha oportunidade ida-ne'e, ha'u sei lori ita atu haree uitoan kona-ba Ministériu da Saúde iha tempu liubá iha preokupasaun kona-ba sistema de kontrolu ba ai-han sira ne'ebé ke tama iha rai Timor ou ida ne'ebé ke ita prodús iha rai-laran. Tanba ne'e, ho inisiativa, liuliu husi Diresaun Nasionál Saúde Públika iha 2022, iha unidade ai-han seguru ninian, ita hetan apoiu husi OMS, Organizasaun Mundiál da Saúde, servisu hamutuk ho liñas ministeriais sira, liu Ministériu Komérsiu e Indústria, AIFAESA, Alfándegas, i depois ho ita ninia sosiedade sivíl sira, Tane Konsumidór, IKTL, ita halo peskiza ida para atu bele haree, liuliu halo avaliasaun ba Sistema Nasionál Kontrolu Ai-han iha Timor-Leste. Ha'u mai para atu bele aprezenta de'it ninia rezultadu uitoan kona-ba ida-ne'e, katak sistema kontrolu ba iha ai-han, ba iha Sistema Nasionál ba Kontrolu ba Ai-han iha ita-nia rain, nia dala barak liu, nia bazeia ba iha prinsípiu husi padraun ne'ebé ke hatuur husi OMS ho FAO. I iha mós prinsípiu ne'ebé ke adota husi Codex ninian. Iha ne'ebá iha dimensaun haat, iha subdimensaun sia, i depois iha ninia core competency iha 25. Next slide, please. Entaun, saida mak ita hetan iha ita ninia assessment ida-ne'e? Primeiru, ko'alia kona-ba polítika lejizlasaun iha ita ninia rai-laran. Iha policy ho legal drafting process, kuaze iha 75% standard ne'ebé ke OMS ho FAO hatuur, Timor-Leste ninia status, ita atinje ona 75%. Katak ita ninia baze legál sira ne'ebé ke ita presiza, ita iha ona. Infelizmente, ita nia servisu sira ne'e sei desfragmentadu. Katak iha autoridades de kontrolu kompeténsia sira, balun iha ministérius ida, balun iha ministérius ida, ne'ebé ke dala barak liu hamosu xokes wainhira kuandu tun iha, tama ba iha faze implementasaun ninian. Ba iha enkuadramentu institusionál ninian. Instituisaun sira ne'ebé ke ita estabelese iha ona 64%, ita liga ho instituisaun sira ne'ebé ke oras ne'e daudaun iha, iha IQTL, iha AIFAESA ne'ebé ke halo prosesu liuliu inspesaun ba iha pós-merkadoria kuandu hahán sira tama iha merkadu. Iha alfándega ne'ebé ke dala barak liu sira wainhira kuandu sasán sira-ne'e tama mai ou atu sai, sira mak sai pontu de hanesan atu halo inspesaun iha ne'ebá. Depois, iha mós IQTL ne'ebé ke nia hatuur padraun ne'ebé ke iha. Portantu, ha'u hanoin iha enkuadramentu institusionál sira, ita iha 64% ita iha, restante, talvés ita bele servisu ba oin para oinsá bele atinje ida-ne'e. Em termos de financiamentus ne'ebé ke oras daudaun aloka ba iha instituisaun sira para atu bele halo servisu ida-ne'e, sei mínimu tebes 30% de'it. Portantu, ne'e barreiras ida ne'ebé ke ita presiza atu diskute ba oin. Iha mós, oinsá ko'alia mós ko'alia kona-ba capacity development of personnel, ou kapasitasaun ba pesoál sira. Ita iha dezafius ne'ebé ke dala barak liu ita tenke levanta iha kazu ida-ne'e, iha ita-nia rain. Maka dala barak liu pesoál sira ne'ebé ke iha kontratadu, balun ho background ne'ebé ke la adekuadu. Mezmu nune'e, iha esforsu sira kapasita sira. Mas depois iha dezafius balun ne'ebé ke ita aprezenta durante ne'e, ita observa katak pesoál sira-ne'e muda husi fatin ida ba fatin seluk. Ikus mai, saida maka akontese, maka progresu ne'ebé ke ita iha, la konsege atu mantein. Ne'e dezafius ne'ebé la'ós de'it ba iha instituisaun ida, mas ba iha funsionamentu, ba iha sistema de kontrolu, ne'e afeta tebes. Tuirmai, funsaun de kontrolu sira. Next. Ba iha funsaun de kontrolu, liuliu domestic control. Ita ninian kontrolu ba sirkulasaun ai-han sira ne'ebé ke iha rai-laran, hahú kedan husi produsaun. Ha'u ko'alia uluk, ha'u hakarak halo énfaze uluk husi oinsá atu halo produsaun nian. Ita iha faze wainhira kuandu halo produsaun, depois tama to'o iha komersializasaun, ba to'o iha nia konsumu, iha faze hirak ida-ne'e, ita seidauk iha kontrolu másimu. Foin mak iha 32% de'it. Ministériu Agrikultura, depois bele korrije ha'u, katak dala barak liu sira insentiva ita-nia komunidade sira atu halo produsaun. Mas maiór fokus ne'e ba de'it iha produsaun iha kuantidade nian. La asegura, seidauk garante food safety nian. Prodús, depois oinsá armazena maneira hanusá, di'ak ka lae, ninia kualidade ne'e ba oin hanusá. Ne'e kestaun sira ne'ebé ke ita presiza diskute tanba depois nia tama iha komersializasaun, iha prosesu ida ne'ebé ke iha entidades hanesan AIFAESA tenke asegura. I kuandu tama nia konsumu, automatikamente parte saúde ninia papél iha ne'ebá, nia mós ita importante loos. Entaun, prosesu sira-ne'e ita foin maka atinje 32%. Iha import control ninian. Hahán sira ne'ebé ke ita importa husi rai-liur. Ohin, esperiénsia ne'ebé ke ita ninia kompañia rua fó, ne'e di'ak tebes. Ita haree katak sira share ona sira-nia informasaun durante ne'e iha. Maibé atu mós informa ba ita-boot sira katak se hanesan entidades Estadu ninian, ita-nia kontrolu ne'e devia ser rigorozu liu. Ohin, ezemplu, Perissos. Nia hatama, nia atu importa hahán sira, por ezemplu, husi nasaun, por ezemplu, Indonézia, ou la hatene, husi Vietnam, por ezemplu. Dala barak liu, sira uza padraun sira, ohin temi mós dehan katak sira uza sira-nian kompañia sira ne'ebé ke privadu para depois halo teste ba sira. Hanesan entidades Estadu ninian, ita tenke iha ita-nia mekanizmu de kontrolu rasik. Ne'ebé ke ita fó kritériu ba iha ita-nia kompañia, atu sira bele fulfill, ou sira bele preenxe kritériu sira-ne'e. Ne'e hanesan ezemplu de'it. I depois, ko'alia kona-ba import control, dala barak liu ita ninian, ohin ita ko'alia kona-ba laboratóriu, ita-nia limitasaun iha. Mas parte ida ne'ebé ke ita presiza atu esplora tan mak karik kompañia sira mai, sira importa husi nasaun orijen. Entaun, iha autoridade sira bele halo mós, devia halo komunikasaun ho autoridades kompetente iha nasaun ne'ebé ke sira importa mai, i ne'ebé ke akreditadu, atu nune'e sira bele sertifika. Para depois, ita, no entantu, ita bele funsiona hanesan ne'e, ba oin ita bele hadi'a di'ak liu ita-nia rai-laran, depois mak ita funsiona. Mas, infelizmente, ida-ne'e ita foin mak iha 19% de'it, iha lakunas ne'ebé ke barak. Export ita iha 50%, depois, ha'u foodborne disease surveillance, de parte saúde ninian, ida-ne'e mós ita foin mak to'o de'it iha 50%. Parte interesada sira, liuliu ko'alia kona-ba relasaun entre entidades ne'ebé halo kontrolu ho parte setór privadu sira, ita tenke buka para atu bele iha komunikasaun ba malu. Dala barak liu komunikasaun sira-ne'e la, ninia fluxu de komunikasaun la klaru. Entaun, bele halo com que ita bele iha, ladún iha kontrolu ba iha aspetu ai-han seguru ninian. Liuliu, por ezemplu, autoridades de kontrolu, ita devia iha perfíl informasaun kona-ba kompañia sira-ne'e, liuliu kona-ba risku, wainhira kuandu sira bele hamosu risku ba iha ai-han seguru ne'e rasik. Infelizmente, ita-nia kategorizasaun ba perfíl husi kada kompañia sira, ita seidauk iha. Ha'u la'ós ko'alia de'it, iha kazu ida-ne'e, ha'u la'ós ko'alia de'it ko'alia kona-ba kompañia sira ne'ebé importa han, mas ba mós kompañia sira ne'ebé ke prodús han iha rai-laran, por ezemplu, padaria sira ne'ebé ke prodús han, restaurante sira, hirak ne'e hotu, autoridade sira ita hotu tenke iha kontrolu perfíl ba iha kada entidade sira-ne'e para ita bele halo ona predisaun ba risku ne'ebé ke sira bele lori ba ita-nia komunidade. Tuirmai, halo favór. Tuirmai mak iha ita-nia, mai, next, next, please. Ohin ha'u ko'alia liu tiha di'ak. Ko'alia kona-ba continuous improvement, melhoria kontínua. Ida-ne'e ita dala barak liu, ita-nia kapasidade ne'ebé ke oras ne'e daudaun ita iha, liuliu monitorizasaun, ita foin mak iha 50%. I depois, ita-nia abilidade atu utiliza evidénsias, siénsias no mós téknikas ninian, ita sei iha limitasaun barak. Atu bele asegura katak hahán ne'ebé ke prodús iha rai-laran ou tama husi rai-liur mai, bele garante saúde públika komunidade sira-ninian, atu bele ita iha kondisaun di'ak, bele servisu loroloron, automatikamente ita presiza iha baze evidénsia sientífika ne'ebé ke ekipa ida ne'ebé ke presiza atu estabelese para bele haree ida-ne'e. Next. Ha'u, next de'it, ha'u bá liu de'it iha ikus de'it. Tanba kestaun tempu. Next tan, next tan. Di'ak. Saida mak ita hetan maioria iha ita-ninian avaliasaun ida-ne'e. Maka primeiru, ita-ninia framework ba iha atu fasilita koordenasaun seidauk iha. Instrumentu atu fasilita koordenasaun seidauk iha. IKTL nia iha ninia informasaun rasik, mas atu ko'alia ba malu, ita dala barak liu enkontrus formais, enkontrus informais sira barak ita halo, mas ninia enkuadramentu legál ruma, prosedimentu sira ne'ebé ke eskrita sira ita seidauk iha. Ne'e importante tebes. Se ita la estabelese ida-ne'e, ita-nia mekanizmu atu halo kontrolu mós difisil tebes ba ita. Tuirmai, National Food Standard no mós Technical Regulation, ita sei iha limitasaun. Ne'e presiza atu estabelese. Ministériu Saúde oras ne'e daudaun servisu hela para atu bele estabelese ida-ne'e, mas servisu, klaru, hamutuk ho IKTL tanba sira mak entidades ne'ebé ke fó, liuliu, determina padraun sira ba iha produtu sira ne'ebé ke tama mai rai Timor. I depois ita iha limitasaun ba iha kapasidade infraestrutura, ita-ninia laboratóriu rasik, Ministériu da Saúde nia laboratóriu, oras ne'e daudaun ita iha kapasidade balun ne'ebé mas iha ne'ebá mas sei limita la halimar. Hanesan iha ai-han sira, wainhira kuandu iha ona intoksikasaun ruma, ita só bele teste mikrobiolojia ninian. Katak prezensa husi mikroorganizmu sira, ita só teste mak ida-ne'e. Mas ninia kompozisaun, ita seidauk iha. Ita-nia kapasidade limitadu. Ba bee mós hanesan. Bee ita kapasidade atu teste ba iha ninia fíziku de'it. Nia kompozisaun liuliu kímiku sira. Por ezemplu, bee, nia iha, para além de H2O, iha tan buat seluk iha laran, ita seidauk bele iha kapasidade. Ne'e atu ko'alia ba katak ita-nia limitasaun iha kapasidade infraestrutura sei iha ne'ebá. Depois, edukasaun, informasaun, komunikasaun sira ho food business operator sira. Ne'e asuntu importante sira ne'ebé ke presiza atu tau, atu bele mantein komunikasaun ho operadores ba iha business sira iha ita-nia rain. Depois, ikus liu mak kona-ba food control function, ita ninia implementa, mas la bazeia ba iha risku sira. Dala barak liu, ita halo, por ezemplu, ha'u la ofende, mas atu dehan katak ita iha limitasaun kapasidade. Por ezemplu, AIFAESA, kuandu nia halo inspesaun ba iha lojas, nia dala barak liu nia haree aspetu rua de'it. Ida, nia haree ba iha expire date, depois, nia haree mós ba iha ninia paket ne'e, por ezemplu, packaging. Por ezemplu, nia taka metin ka lae, kestaun sira. Mas konteúdu sira, kompozisaun sira iha laran, ita la haree. I depois, ita mós la konsege atu verifika katak sasán sira iha laran ne'e tuir duni padrões ne'ebé ke ita-nia isin presiza ka lae. Ita-nia limitasaun ne'ebé ke ita iha. Entaun, ha'u hanoin ne'e atu ko'alia ba ita katak ita-nia aprosimasaun sei la bazeia ba iha risku, mas situasionál, sei iha limitasaun ne'ebé ke boot tebes. Next. Ha'u liu de'it, tanba ohin ko'alia barak tiha ona. Ha'u hanoin ha'u-nia aprezentasaun mak ida-ne'e de'it, ha'u deskulpa karik informasaun balu ne'ebé ha'u hato'o la tama ita-boot sira-nia laran. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba Instituisaun Nasionál Saúde Públika. I tuir fali mai, iha mós instituisaun importante ida, ne'ebé maka iha loos portaun, sasán tama no sasán sai, sira maka kontrola. I oinsá ita atu rona perspetiva husi autoridade aduaneira ninia papél durante ne'e haree kona-ba atividade importasaun no esportasaun nian. Tempu no fatin. Di'ak, obrigadu ba tempu, i uluk nanai, ha'u-nia respeitu ba organizadór sira, i ba oradór sira hotu. Ne'ebé mak hanesan ohin esplika kada diresaun ida-idak nia servisu. I dala ida tan ha'u hato'o ha'u-nian obrigadu wa'in ba enkontru ida-ne'e, enkontru ida-ne'e importante tebes tanba depois de ha'u tama mai, ha'u tuur iha kadeira ne'e, ha'u tuur kadeira ne'e, kadeira nakdoko ba sorin, ba sorin mai. Ida-ne'e akontese ba ha'u. Wainhira kuandu ita-nia estudante sira bá husu dadus, ko'alia kona-ba kualidade de kontrolu sasán sira ne'ebé mak tama mai ne'e, ha'u hanesan resposta ne'e hanesan raba-raba. Ha'u la hatene ida-ne'e parte ne'ebé ninia responsabilidade. Alfándega la'ós la hatene dehan ida-ne'e sasán kualidade ka ou la kualidade, ida-ne'e la'ós alfándega nia servisu. Alfándega hatene misaun ida maka rekolla reseitas ba Estadu. Ida-ne'e ne'e alfándega ninia funsaun mak ne'e. Mas la hatene ida-ne'e ninia, ita ko'alia dehan ka sasán ida-ne'e orijinál ka la'ós orijinál. Biasa ne'e kuandu husi estudante sira bá husu dadus ne'e, ami presiza hatene dehan katak sasán ne'e orijinál ka lae. Ha'u la hatene. Ida-ne'e dadus ne'e ha'u labele fó tanba ha'u resposta ne'e ha'u dehan entaun bá to'o iha instituisaun Ministériu Komérsiu ninian. Ha'u la hatene ida-ne'e ha'u sala, se ita hotu hanesan tema ne'ebé mak iha ne'ebá, ba oin ne'e ita tenke tuur hamutuk, define didi'ak sé mak kontrola kualidade sasán sira ne'ebé mak importa mai ne'e Timor. Di'ak, next. Iha ne'e ha'u labele ko'alia kona-ba kualidade sasán ne'ebé mak importa mai, maibé ha'u presiza tenke informa ba ita-boot sira ne'e katak ita presiza tenke kontrola didi'ak importadór sira-ne'e. Sira iha legalidade ka lae, ida-ne'e mak primeiru. Para ita bele hatene, kuandu sira hetan legalidade husi instituisaun governu nian, entaun ida-ne'e hanesan sira bele hala'o sira-nia importasaun, sira bele hala'o atividade importasaun no esportasaun. Next. Iha, deskulpa, bele bá fali kotuk. Iha ne'e konteúdu tolu mak ne'e, haat ne'e mak bele ko'alia legalidade importasaun, importir sira ou exportir sira. Segundu mak ko'alia kona-ba dijitalizasaun jornada, ida-ne'e orsida ko'alia liuliu alfándega kria ona sistema ida ne'ebé mak modernu, atu bele kontrola sasán sira ne'ebé mak tama mai, ita bele utiliza sistema ida-ne'e para bele atu kontrola kompañia sira ne'ebé mak hala'o atividade importasaun, esportasaun. Terseiru, fasilitasaun ba jornada prosesu dezde alfándega ninian, ba prosesu importasaun merkadoria no esportasaun, iha ne'ebá la tau esportasaun maibé importasaun, esportasaun ninian. Depois de ikus liu mak orsida sei ko'alia prosedimentu autoridade aduaneira nian ba fundamentál legál sira. Next. Iha ne'e ohin ko'alia kona-ba legalidade importasaun, importir ou exportir sira. Sira tenke rejistu ona sira-nia kompañia iha instituisaun hanesan, instituisaun governu, hanesan SERVE ou autoridade tributária. Ha'u hanoin ita-boot sira hatene, liuliu kompañia Perisius ou kompañia Aselda hatene ida-ne'e, ita-boot sira kuandu bá rejistu iha governu, instituisaun governu hanesan SERVE ou autoridade tributária, ita-boot sira tenke hetan sertifikadu rejistu komérsiu. Ida sertidaun rejistu komérsiu, depois de autorizasaun para ezersísiu atividade ekonomia, depois de TIN ou NIC, depois de dívidas. Dívidas ne'e hasai husi autoridade tributária. Ninia durasaun ne'e, ita-boot sira hatene dehan fulan 3. Maibé kuandu sira fó sai fulan 1, entaun ita-boot sira-nia dívidas ne'ebá, ita-boot sira tenke kompleta. Next. Dokumentu sira-ne'e maka ha'u hatudu ba ne'ebá. Atu nune'e ita-boot sira bele hatene, dokumentu sira-ne'e mós iha válidu. Entaun ita-boot sira hatene wainhira kuandu ita-boot sira hala'o haruka sasán ou haruka sai ou hatama sasán mai, ita-boot sira tenke dokumentu sira-ne'e tenke válidu. Ita-boot sira tenke fó atensaun mós ba iha dokumentu sira-ne'e. Se lae orsida to'o ita-boot sira hatama ona sasán sira mai iha, to'o ona iha portu, depois de tanba alfándega uza ona sistema atu kontrola ida-ne'e, to'o ne'ebá ita-boot sira-nia razaun barbarak. Ida-ne'e ita-boot sira-nia planu. Wainhira kuandu ita-boot sira hala'o importasaun, esportasaun, ita-boot sira tenke haree lai ita-boot sira-nia dokumentu ne'e válidu ka lae. Iha ne'e, dokumentu tolu mak ha'u tau ne'e. TIN, haat ne'ebé mak ha'u tau ne'e, TIN, inklui mós TIN, mas ha'u la tau ne'e, entaun ita-boot sira hatene dehan katak TIN ne'e saida. Next. Oke, dijitalizasaun jornada ne'e, sistema ida ne'ebé maka durante ne'e ne'e, autoridade aduaneira uza para atu kontrola, utiliza sistema ida atu kontrola prosesu importasaun, esportasaun mai, desde ita-boot sira hatene, desde 2003, autoridade aduaneira uza sistema ita bolu naran sistema ASYCUDA Plus Plus. Depois de liuhusi governu, Ministériu das Finansas, servisu hamutuk ho UNTAD, ne'ebé mak prosesu desde alfándega nian hodi implementa ASYCUDA World. Projetu ne'e kobre ona edifísiu autoridade aduaneira iha Timor laran tomak, hanesan iha fronteiras, Batugade, Suai ho Oekusi. Ida-ne'e ami utiliza ona sistema, ita-boot sira rona, ita-boot sira mós tenke, hanesan ohin ha'u esplika ne'e. Sistema ida-ne'e garante tebes atu nune'e bele kontrola di'ak liután ita-boot sira-nia be dokumentu sira-ne'e memang hanesan ohin temi ne'e. Depois de ami implementa sistema ASYCUDA World ne'e, liuhusi governu sei servisu nafatin hamutuk ho UNTAD, ne'ebé maka atu prosesa di'ak liután ba iha prosesa desde alfándega ninian. Iha 2019, governu Timor-Leste asina akordu ho UNTAD atu implementa Timor-Leste Electronic Janela Única. Sente hanesan ohin husi parte komérsiu esplika ona. Karantina mós parte ba ida-ne'e, husi kompañia Aselda ne'ebé mak hetan sertidaun investimentu, Certificate of Investimentu ne'ebé maka prodús husi Trade Invest, sira utiliza sistema ida-ne'e para bele atu kontrola ita-boot sira ninia atividade. Next. Oke, parte ida maka oinsá atu fasilitasaun jornada prosesu desde alfándega nian ba importasaun esportasaun nian. Hanesan ohin slide ne'ebé maka hatudu husi Perisus. Shipping agency ninia servisu saida, sira rejistu manifestu bill of lading, utiliza sistema ASYCUDA World. Ne'ebé mak online duni, ohin molok tuir lei ne'ebé mak vigora, manifestu ne'e tenke rejistu, lei ne'ebé mak vigora ne'e 48 horas, manifestu ne'e tenke rejistu ona iha sistema ASYCUDA. Depois de tuir tan mai custom broker nia servisu, ita-boot sira hatene custom broker. Ida-ne'e custom broker la'ós alfándega. Biasanya kuandu ema ko'alia dehan custom broker ne'e, dehan servisu iha alfándega, mai lae. Custom broker ne'e ajénsia ida ne'ebé maka sira trata deklarasaun aduaneiru úniku. Ne'ebé mak agora daudaun sira mós utiliza sistema ida-ne'e para bele saida. Autoridade aduaneiru nia servisu maka atu halo verifikasaun. Verifikasaun dokumentu liu sistema ASYCUDA World, tuir lei ne'ebé mak vigora. Prosesu ne'e, ita-boot sira hatene, wainhira kuandu sasán tama mai, kuandu prosesu la'o normál, ita-boot sira bele liberta sasán iha portu ne'ebá, kuandu iha dokumentu sira ne'ebé mak hanesan freelance ruma, hanesan invoice ou buat sira-ne'e, sertifikadu, depois de sertifikadu orijen sira-ne'e, kuandu la saida, entaun ida-ne'e ita-boot sira tenke kompleta tan dokumentu sira-ne'e para bele autoridade hanoin bele halo verifikasaun no bele liberta ita-boot sira-nia sasán. Next. Oke, ida-ne'e maka prosedimentu autoridade aduaneiru ninia fundamentál legál sira. Ita-boot sira haree ne'ebá Dekretu-Lei 87/2022 ne'e, ne'ebé maka halo ona alterasaun ba iha Dekretu-Lei 14/2017, ne'ebé mak be saida, prosedimentu be importasaun, esportasaun merkadoria ninian. Depois de parte segundu maka Dekretu-Lei 64/2022, kona alterasaun ba iha Dekretu-Lei 30/2011, kona-ba importasaun kareta no motór ninian. Ida-ne'e sente husi parte komérsiu hatene ida-ne'e. Depois de ami mós adopta lei ba orsamentu jerál Estadu iha 2024 ne'e aplika ba mudansa taxa importasaun. Ne'ebé maka hanesan ohin husi parte, tidak salah husi parte saida, ko'alia ona katak ida-ne'e mós implika pozitivu ba iha, negativu ba iha kompañia sira ne'ebé maka hanesan se, por ezemplu, sira hatama mai uluk ne'e ne'e masin-midar 1 dolar per kilo, depois foin daudauk ne'e hatún ba fali iha zero, depois de sigaru momentu governu ida uluk ninian, ami tau ne'ebá 100 dolar per kilo, maibé hatún agora ne'e ne'e 50 dolar per kilo. Ida-ne'e mak ami bazeia ba iha Orsamentu Jerál do Estadu 2024 ne'e ne'e, ami bele, ami redús tiha be mudansa taxa sira-ne'e. Next. Ha'u sente ida-ne'e de'it mak hato'o, iha perguntas saida karik, depois mak ita bele halo diskusaun di'ak liután. Obrigadu barak. Di'ak, obrigadu ba. Di'ak, ita-nia basa liman lai ba ita-nia oradór sira ne'ebé mak ohin aprezenta, halo, iha produtivu tebetebes ba ita hotu. I fó mós biban ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak partisipante sira atu bele husu. Tan ne'e ha'u diretamente ba iha diskusaun ninian. Ha'u fó tempu uluk ba ema na'in-tolu hanesan ne'e atu bele husu pergunta, bele hi'it liman i depois aprezenta ita-boot sira-nia an hodi hafoin husu pergunta. Ba ema na'in-tolu, sin. Ida. Prontu, foin na'in ida, entaun ita diretamente ba. Di'ak, obrigadu ba biban. Dala ida tan hato'o ha'u-nia respeitu ba kolega sira hotu. I boa tarde. Hanesan ohin ita-nia diskusaun ida-ne'e kapás loos, garante ka kualidade konsumidór sira-nian iha Timor-Leste. Hakarak hato'o hela preokupasaun lubuk ita nota. Ita-nia problema sira ohin kolega sira esplika. Ninia problema ka ninia pukun ne'e mak buat ida ita la iha sertifikadu ba sasán importasaun sira. Sertifikadu ida para sertifika katak nia kualidade bele tama iha Timor ka lae. Ida-ne'e ita-nia problema. Parte seluk hanesan ohin kolega panelista ida primeiru esplika, ita Timor-Leste tama ona ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Será que ita seidauk iha, ita sei nafatin lintu hela hanesan ne'e? Ita seidauk iha ita-nia materiál ida para atu bele koko ita-nia kualidade hahán sira iha Timor-Leste? Ezemplu, hanesan ohin kompañia boot, kompañia hatete. Sasán sira hatama mai ne'e. Ita-nia kualidade ne'e sira teste de'it iha rai-liur, iha ita-nia portaun ne'e la iha. Sasán ne'e mai husi, importa husi nasaun seluk mai, mak bá liu konsumidór sira-nia liman. Ita atu garante kualidade ba konsumidór. Ita lubuk ida tuur iha laran ne'e. Ita la hatene katak loron-loron ita han hela buat ida ke la iha kualidade. I problema ita, iha problema hanesan ohin. Ninia servisu sira, ita la hatene sé mak atu kontrolu. Ida-ne'e mak ninia problema, dudu malu hela. AIFAESA ka, ou Institutu Nasionál Kualidade de Kontrolu. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Institutu Nasionál Kualidade de Kontrolu. Desde hahú to'o agora, ita nunka hatene ninia publika katak dadus ida ne'ebé mak la iha kualidade, ida ne'ebé mak refere iha merkadu sira. Ita nunka haree, AIFAESA de'it mós nunka. I sasán sira hanesan kompañia lori mai, lori ba, halibur tiha hotu mós la hatene katak ninia rezultadu ida teste la kualidade ne'e mak ida-ne'e, ida-ne'e mak labele han. Ita la publika. Ida-ne'e ita-nia nasaun ne'e sai problema boot ida ba ita-nia, ita lubuk ida tuur iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia problema ida hanesan saida. I mai seluk, komérsiu, liga mai ida komérsiu, kolega sira husi komérsiu, ka ida monitorizasaun ne'e. Ida monitorizasaun, ita-nia problema monitorizasaun kualidade iha merkadu Timor-Leste. Kompañia boot sira hatama mai ho doos, mas ita realidade ita tesik ba Xina sira-ne'e, ayam potong sira-ne'e, tau repacking, tau ona iha plástiku sira. Mas sira garante katak ayam potong ida tau iha laran ne'e, ninia durasaun ka ninia tempu ne'e tuir tempu ida ke iha, importa mai ne'e ka, tama tiha mai ne'e buat ne'e liu tiha ona ninia tempu mak tau de'it iha plástiku. Ita la iha teste. Ida-ne'e ita-nia problema. Ita hotu-hotu iha ne'e. Entaun, husu pergunta, pergunta ba kolega sira iha monitorizasaun. Ita-boot sira ninia dadus. Bele hatete ba ami onestu hanesan ema timoroan. Dadus sira ona mak ita haree, ita identifika ona ka, foti ona katak ida-ne'e ninia falsifika. Hanesan ohin ita-boot esplika, halo monitorizasaun 13 munisípiu hotu. Ha'u semana kotuk, ha'u foin fila husi Lospalos. mai iha Baucau. Sigarru ita kompara iha Dili, ninia presu la justu. Iha Dili sigarru 2 dólar, lae. Iha Baucau sei 1 dólar 50, 1 dólar 75 sen, deskulpa. Ida-ne'e problema. Ita la iha teste. Ida-ne'e husu dadus, ita-boot sira bele esplika ba ami, hanesan sosiedade sivíl ita diskusaun sira nakloke, ita bele rona saida. Tanba ita-nia nasaun ida-ne'e ita hotu-hotu, ita preokupa buat ida hanesan ne'e. Ya, pergunta ida mak ba kolega sira husi panel ida primeiru ne'e. Kualidade kontrolu. Ita-boot sira agora detekta ninia kualidade ka ida la kualidade ne'e iha Timor ne'e hira ona. Ha'u haree ohin ita-boot esplika liu ba kualidade estrada sira-ne'e halo buat terus. Ha'u hanoin ita fahe kualidade ida estrada konstrusaun sira-ne'e iha ministériu boot ida iha ADN haree ba ida-ne'e ita-boot sira haree took. Servisu ida kooperasaun ne'e para ita haree kualidade iha hahán ne'e. Se lae ita bele tama tiha ba ASEAN dehan aban ita tama, bainrua ita tama, ita tama tiha ba Organizasaun Mundiál Komérsiu mós ita ninia kualidade hahán sira-ne'e nafatin hanesan ne'e, ita ninia povu ne'e han nafatin. Ita degrada ita-nia povu sira han nafatin hahán ida ho ita la hatene. Ita sira-ne'e hanesan ita la hatene ninia kualidade iha ka lae. Ha'u hanoin ida-ne'e mak preokupasaun husi ami. Obrigadu barak. Husi FONGTIL. Oke. La iha tan perguntas. Oh, husi prezidente CLN. Obrigadu. Ha'u hanoin iha, ida-ne'e kala ami halo ba dala rua, antes ne'e ha'u mós iha diresaun ne'e. Hafoin mak muda iha semana rua kotuk. Saida mak ita hasoru ne'e iha lejizlasaun sira. Normál lejizlasaun sira-ne'e prodús iha tempu sira ne'ebé maka badak. Stakeholder sira-ne'e nunka partisipa. Ita rona de'it husi oin ita hatene kedas be. Tanba sá mak buat ne'e. É mais polítiku, halo sasán sira ke tékniku nian. Iha ne'e nia be situasaun mak ne'e. Ha'u hein hakarak rona be sira na'in-rua ne'e. Durante kontrolu ne'e, por ezemplu, ezemplu saida mak sira atu, ita atu haree. Para governu bele haree lakunas ne'e iha ne'ebé mós. Ida-ne'e la aprezenta, nia aprezenta de'it prosedimentus. Tuir loos kuandu ko'alia kontrolu, tenke ser hatudu problema sira ne'ebé mak imi hasoru iha kontrolu ne'e. Ne'e nia normas. Saida mak ita tenke halo mak ne'e, se ita la hein be padraun sira-ne'e. Padraun ne'e bele hasai husi instituisaun relevante sira. Iha EKTL, fó de'it sertifikasaun ba produtu ne'e ho nia padraun ne'ebé mak mai husi instituisaun ne'ebé mak prodús lejizlasaun ne'e. Dalan seluk ita bele adopta, ida ne'ebé mak ita bele. Iha kooperasaun internasionál sira-ne'e, liuliu iha situasaun sira hanesan ne'e, ita presiza bele opta lai sira-nian para ita bele iha standar ne'e. Lae, ita hein nunka bá. Tuir fila fali mai iha laboratóriu. Laboratóriu ne'e não quer dizer tenke ser governu. Normál ita haree país sira barak ne'e la'ós governu de'it mak bele halo be laboratóriu. Setór privadu mós bele halo. Naran katak EKTL ne'e fó akreditasaun. Ba iha narsá, iha oportunidade ba investór sira bele loke be laboratóriu sira-ne'e. Naran iha sertifikadu de akreditasaun husi instituisaun ne'ebé mak fó. Tuir fila fali mai ita iha problema ba produtu, ha'u observa iha komérsiu. Kualkér produtu atu sai ne'e, pelumenus tenke ser iha espésie de autorizasaun de importasaun. Tenke ser hamosu lejizlasaun sira hanesan ne'e para ita bele hatene. Lae ita dependénsia boot ba iha ASYCUDA. Depois de nia sirkulasaun ne'e ita labele kontrola. Saida mak referénsia ita haree katak kualkér produtu ne'ebé mak atu tama ne'e tenke ser rejista iha sistema ida ne'ebé maka fó katak autorizasaun de sirkulasaun de merkadorias. Katak saida, sasán ne'e tenke rejista hotu. Iha períodu katak sasán ne'e nia validade. Ita bele fó de'it iha tinan rua. Nia selu kada produtu ne'e, por ezemplu, nia selu iha 100 dólar kada produtu, validade ba tinan rua ou tinan tolu. Hafoin mak ita bele hatene loloos sasán sira-ne'e tama, fasil liu ita atu kontrola. Se ita bá de'it ho ida-ne'e de'it, ne'e pasa de fronteira de'it. Depois de pasa, alfándega la presiza tan atu bá tuir ita-boot sira atu haree sasán ne'e atu to'o iha rurál ka to'o iha ne'ebé, ne'e la'ós kompeténsia alfándega. Ninian pasa fronteira de'it. Ita hatene sasán hira mak tama, sasán hira mak sai. Ida-ne'e. Hanesan mós produtu sira. Lejizlasaun sira-ne'e hahú husi nia be. Hanesan ohin dehan ne'e. Komesa nia supply chain sai mai ne'e. Ne'e atu halo de'it be regulamentu be simples ida mós ha'u la hatene. Ita selu ema barbarak didi'ak sira mai barbarak, ita la aproveita ema sira-ne'e. Ou ka ema sira ita selu ne'e mak la merese atu simu kompensasaun be governu fó ne'e. Iha ne'e. Ezemplu ida oinsá foti iha naran saida, karantina ninian ne'e. Normál ita haree katak importasaun liuliu ba foos ne'e, ne'e. Ne'e normál iha nia sertifikadu orijen ne'e, ohin ita haree, nia tau kedas duni oin nusá mak iha buat ida be sertifikadu ba fumigasaun ne'e. Iha períodu validade ne'e, fulan 3 ita halo fila fali fumigasaun. Mas komu sasán sira-ne'e rai kleur, nia afeta kedas. Iha períodu ida be validade ne'e, la sai, la sai, la sai, rai de'it, rai de'it, rai de'it. Entaun, bele hamosu ona be pestisida ne'ebé bele bá estraga tiha sasán ne'e. Ida-ne'e ita-nia situasaun ne'ebé ita hasoru. Hanesan mós iha kontrolu ba sigarru sira. Hafoin de ita hola desizaun de hasa'e nia be impostu ne'e, nia tama barak liu fali duké antes de impostu. Impostu ne'e hasa'e. Tanba sá iha fronteira ne'e nia bele liu. Naran saida, ha'u bá iha Oekusi, ha'u haree hela saida mak iha ne'ebá. Iha be sasán sira tama mai ne'e balu ke baratu liu duni be Dili. Por ezemplu, iha momentu mina hanesan, ha'u iha liu fronteira ida be Citrana ne'e. Ha'u kuandu husu nia mina, ha'u mós hakfodak fali. Ó-nia mina ne'e bele baratu liu fali ida Dili ne'e. Ita haree ida-ne'e transporte husi Dili, mas ó-nian ne'e baratu liu fali. Ezemplu seluk, kazu barak, ezemplu seluk. Bainhira iha bainaka ida mai, bainaka sira instituisaun ne'ebé relevante mai husi nasaun balu. Ita tau produtu bee ne'e iha nia oin ke mai husi nia nasaun nia lakohi hemu. Ita la hatene tanba sá nia la hemu. Ou buat ne'e orijen duni, ou deskonfia. Ida-ne'e maka ita-boot sira-ne'e knaar tenke ser halo halo didi'ak. Ha'u hanoin be, só ita hotu nia be esforsu, pelumenus hanesan oinsá mak hato'o ona iha persentajen sira ita hato'o ona, ita bele hasa'e liu. Obrigadu. Di'ak, sei iha tan. Di'ak, boa tarde ba oportunidade. Ha'u só bele iha komentáriu ho sujestaun ruma. Ne'e primeira vez mai ha'u, i ha'u-nia observasaun, ita hotu nia preokupasaun ne'e liuliu ba ai-han de'it. Ai-han ne'e, ai-han kuandu importa ona ne'e, ne'e sempre iha problema. Hanesan ohin ita-boot hatete dehan katak husi nasaun orijen hasai Certificate of Origin, phytosanitary. Ida-ne'e la jamin kuandu sasán ne'e to'o iha ne'e. Nia hasai ho kondisaun di'ak, husi nia perusahaan hasai di'ak. Ofisiais asina, mas dalam perjalanan nia la jamin. To'o negara tujuan la iha ida jamin. Ne'e ba ai-han, deskulpa, ba ai-han. Ne'e sai preokupasaun boot ida ba ita. Ba país seluk mós hanesan ne'e. Ema tanba iha nia produtu rasik, hodi kompete produtu seluk la tama. Mas ita sementara seidauk, foin ki'ikoan. Kafé, konjak, ohin dehan de'it, maek ne'e seluk-seluk tan. Ne'e problema boot. Ne'e ka. Sertifikadu la menjamin. Hanesan ohin ha'u-nia kolega hatete, ita ko'alia quality control, tenke ser iha lei rigorozu. Maka ita foin implementa. Instituisaun relevante foin implementa. Hanesan ohin ha'u atu hola foos husi Vietnam ka, Cambodia ka, India, nia bele hasai certificate of origin, phytosanitary mai ha'u. Mas nia la jamin foos ne'e to'o ha'u-nia rain, ha'u ida hola ne'e, atu jamin 100% la iha. I kuandu ita hola foos, patraun parese hatene, iha ne'ebá iha ninian standar. Iha nia kualidade ke perusahaan refere, tawar, ó hakarak nia broken rice ne'e berapa persen? Hanesan ne'e ka lae, patraun? 5%, 10% broken rice, 15, 20 to 25% broken rice. Se ha'u mampu hola ida 20 to 25, ne'e foos la iha kualidade. Foos sira mós kuandu sasán, ai-han kuandu tama, mikróbius ataka. Primeiru ita la iha kondisaun. Ita-nia kelembapan nasaun ne'e tinggi. Rai-rahun maka'as. Ne'e ita kontaminasi ona. Mikróbius di'ak ho aat ne'e moris hotu iha ne'ebá. Ida di'ak ne'e gosta nia kualidade di'ak ho nia han. Ida aat ne'e han soba hotu. Ne'e mikróbius mosu hanesan ne'e. Ne'e doutór sira hatene. Ne'e em geral ita bá search Google ita bele komprende sasán ne'e. Sasán hotu liuliu ai-han tama iha Timor la jamin. La iha departamentu ida jamin. Ó bele iha profisionál, ema profisionál, ó bele iha laboratóriu, mas ó la sura nia jangka perjalanan. Kontentór iha nia suhu, ne'e tékniku ona. Rai iha gudang iha Ponte Gás iha nia suhu, ne'e foos, foin item ida, nia suhu, temperatura por hodi atur. Ita ida hola ne'e tau trek, tau Angguna, to'o atu han ne'e, foos ne'e atan, ha'u jamin la, ne'e, ha'u mak perusahaan mós halo jamin. Ha'u labele salahkan. Ne'e item hotu-hotu, foos sensitivu liu. Kelen ba Pantigi, karol sira iha okos ne'e, ne'e, sai blur hotu. Belit malu hotu. Belit malu hotu. Jadi, foos sira dala barak ema hatama ho kemasan plastik. Plastik ne'e mak la iha udara, nia halo kelembapan. Uluk iha tahun 80-an, ha'u sei ki'ikoan, hatama ho karol suku. Ne'e patraun hatene patraun. Ha'u sei ki'ik, ha'u haree buat ne'e. Entaun boot, ha'u boot mak ha'u enfrenta fali. Plastik, kemasan plastik la di'ak. Yang ida tan, ita la iha koñesimentu, em geral, ha'u haree iha loja, hahán ba busa ho asu, ita hola ba han fali. Ha'u-nia viziñu, ne'e problema ida ba saúde, maun. Loos ka lae, ne'e problema. Ne'e problema. Ne'e iha loja fa'an barak. Iha loja fa'an barak, kada ne'e problema. Han ho saida, hemu tua sabu. Ho tua mutin. Ne'e problema saúde. Ne'e problema saúde. Agora ida tan mak ne'e. Fábrika ohin ita-boot mensiona, iha ne'ebá iha fábrika indústria bir. Heineken. Heineken ne'e franchise, nia hola nia marka Heineken. Mas agora nia produz ABC ho Bintang. Haree didi'ak nia estatutu, maun. Ha'u fó sujestaun, haree didi'ak nia estatutu. Agora ohin patraun hatete dehan, pernah ema kaer ita halo produksi alkohol, halo ema mate. Loos ka lae? Agora, ita kontrola lai kadar alkohol Heineken nian. Iha ne'ebá minimum alkohol ida be ringan ne'e 3 sampai 4%. Ida berat ne'e 4 sampai 8%. Kadar alkohol. Ne'e ha'u la hatene ita kontrola ka lae. Tenke ser atensaun didi'ak. Depois, bir em geral, serveja ne'e ne'e, bahan dasar bee. Agora, ita-nia pela kontráriu, bee husi rai kidun. Ema nia lae, bee husi mata air pegunungan. Hanesan mós bee, Aqua Danone, uluk iha Mississippi, Sungai Mississippi. La'ós husi bee rai kidun, ne'e kualidade ita ko'alia ona. Rai kidun ne'e, nia hanesan ita-boot sira hatete kontaminasi buat barak ona. Nia bele uza tiha filtru, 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 mas nia produksi la di'ak, ema rai liur mai mós lakohi hemu. Apalagi bir, bir Heineken husi rai kidun 70 meter ba tanah, dari permukaan tanah. Search took iha Google, iha Europa tomak, iha Austrália mós, bee ne'e labele husi rai kidun mak sai ba bir. Husi Europa balu sira hola fali. Ne'e problema boot, ne'e bukan ha'u-nia koñesimentu. Ita lee, asesu Google ne'e ita lee para ita koñesimentu. Kompozisaun ba bir ne'e uza sira saida. Bahan dasar husi Timor la iha. Ita-nia ba bee de'it, bee la kualidade. Ne'e mak Heineken haruka taka. Jadi, deskulpa, ha'u hakarak ko'alia naruk, tempu seluk ha'u sei hakarak ko'alia tan. Ha'u-nia tempu mak ne'e, obrigadu. Interesante tebes. Di'ak, ha'u hanoin iha pergunta lubuk ida mak be, ha'u hanoin ita-boot sira rejista hotu iha ne'e, ha'u hanoin sé mak atu resposta uluk, tanba ohin pergunta ne'e ba jerál de'it, ba instituisaun sira ne'ebé mak hanesan. Sé mak atu responde uluk, fó uluk, Prezidente EQTL. Mas ha'u fó hanoin ita tanba ita-nia tempu hanesan, se bele minutu ida de'it hodi fó resposta ba pergunta sira. Prontu. Ha'u hanoin, obrigadu barak ba balun sujestaun, balun pergunta. Ha'u hanoin, diskusaun sira hanesan ne'e ita presiza tebes. Atu nune'e masukan-masukan sira ne'ebé mak mai husi liuliu, mai husi setór privadu sira, mai husi ita-nia NGO sira, ita bele konsidera nune'e preparasaun ba ita-nia infraestrutura sira ne'ebé mak ita presiza ne'e, pelumenus, bele sai di'ak. Ha'u ba uluk ohin, señór husi NGO Forum ninian, kona-ba sertifikadu ba sasán sira ne'ebé mak haruka mai Timor-Leste. Ha'u hanoin ida-ne'e orsida liga ba, depende ba produtu sira ne'ebé maka ema haruka mai, karik nia liga ba produtu agrikultura ninian, entaun agrikultura ninia kompeténsia ne'ebá para atu bele haree. Karik nia dehan produtu orijen, entaun orsida liga fali ba komérsiu esternu para ida-idak halo ninia kompeténsia haree. Mas atu dehan ba iha kualidade ba produtu, maka hanesan ohin emprezas perisus ho Aselda esplika. Ninia prosesu maka ne'e sira rasik mak selu uza sira-nia osan para atu bele garante sasán ne'e mai duni iha Timor. Entaun sira rasik mak halo, mas loloos ita tenke fó prioridade ba ida-ne'e tanba ida-ne'e maka mós kontribui ba reseitas ne'ebé maka Estadu ida-ne'e, ita, Estadu ida-ne'e bele halo ba futuru. Tanba sasán sira ne'ebé maka hanesan ohin dehan sira na'in hira kuandu bá halo teste iha liur, sira lakon osan lubuk boot ida, ne'ebé mak selu direta ba iha empreza sira ne'ebé mak iha infraestrutura ida kompletu ne'e. Liuliu sira-nia rekursus umanus di'ak, sira-nia ekipamentus laboratóriu di'ak. Entaun, sira haruka sasán sira-ne'e ba liur, i selu rasik iha ne'ebá, hasai rasik osan bolsu tanba sira-nia investimentu ne'e sei hakarak sustentavel ka lae. Mas ha'u hanoin ita hotu-hotu tuur hamutuk halo diskusaun para Timor-Leste mós bele iha infraestrutura ida ke ho padraun internasionál, atu nune'e ita mós bele kontribui reseitas ruma ba ita-nia Estadu ida-ne'e. Tanba ita labele dependénsia demais ho ita-nia fundu petróleu, tanba informasaun sira mai ita-nia fundu mós komesa menus ba daudaun. Entaun ita presiza kria kondisoens sira-ne'e. Tanba ho ita-nia esperiénsia sira ne'ebé mak natoon, entaun ita presiza ideias hanoin mai husi entidade relevante sira para ita bele hadi'a prosesu ida ba oin liuliu ba iha infraestrutura ne'ebé ita presiza. Kualidade hira maka ita kontrola ona, ha'u hanoin infelizmente ha'u labele ko'alia, tanba loos duni, ami seidauk halo duni buat ida liga ba iha kualidade produtu ne'ebé maka tama mai. Tanba entidade sira ne'ebé mak halo ne'e maka entidade sira-ne'e, ami autoridade reguladora para atu prepara regulamentu sira ne'ebé mak liga ba asuntu sira. Implementasaun ne'e asuntu tékniku, ministériu tékniku ne'e para depois sira mak bele implementa mak hanesan. Karik mós ministériu implementadór sira, sira iha rasik ona sira-nia regulamentu sira ne'ebé mak sira iha para atu halo, ita ajusta tuir prosesu ida-ne'e para depois sira bele implementa, hodi bele garante kualidade ba ita-nia produtu sira-ne'e. Ini hela ida tan. Ha'u fó de'it komentáriu uitoan de'it kona-ba ita-nia adezaun ne'ebé mak ohin ko'alia ita sai ona membru OMK. Loos duni, antes ita seidauk sai membru, tanba ita sai ona membru OMK agora, tanba ne'e maka institutu hola papél hanesan ohin esplika dehan katak hola papél importante hanesan pontu fokál ba iha barreira tékniku do komérsiu ne'e. Ita iha ne'ebá, ita iha kompromisu ne'ebé maka ita hakerek hela mós iha ita-nia pakote adezaun ne'e. Pakote adezaun ne'e ita iha etapa, ita-nia timeline ida para atu bele implementa barreira tékniku ba komérsiu ne'e, to'o bainhira maka ita bele implementa loloos. Ho kondisoens sira ne'ebé maka ita la iha, tanba ne'e maka ita fó de'it komitmentu iha ne'ebá liuliu mós liga ba iha sanitáriu ou fitossanitáriu tanba pontu fokál husi be fitossanitáriu ho be sanitáriu ninian ne'e maka husi Ministériu Agrikultura. Ami tau komitmentu iha ne'ebá katak 2030, ita sei implementa loloos notifikasaun kona-ba barreira tékniku ba komérsiu, no mós notifikasaun kona-ba sanitáriu ho fitossanitáriu. Tanba ne'e maka ita dehan hahú husi post accession ida ne'ebé mak agora ita tama hela ne'e, ita hahú prepara infraestrutura sira ne'ebé mak ita presiza. Tanba ita lakohi to'o tiha 2000, ita tau tempu ne'e badak liu, ikus mai ita rasik labele implementa infraestrutura sira-ne'e ita labele kria, entaun aban-bainrua prejudika ida. Tanba ne'e maka ita be hanesan orsida ha'u hanoin husi parte ministériu INSPTL bele reforsa tan, tanba hanesan ohin señór xefe husi regulasaun komersiál mós ko'alia, ita agora daudaun sai ona membru ba iha Codex mós. Tanba Codex mak ko'alia liu kona-ba ai-han, standar ba ai-han ho bebidas ne'e, Codex iha organizasaun internasionál ne'e ida Codex ho TBT ne'e hola parte ba iha standar ho quality. Maibé TBT liga ba iha standar hotu-hotu, mas espesífiku iha Codex nia ko'alia liu kona-ba standar ba iha ai-han ho ai-han ninian. Tanba ne'e maka ha'u hanoin orsida señór diretór jerál ne'e bele reforsa tan para depois prosesu, tanba ita iha ona ekipa komité ida kona-ba Codex, tanba ita sai membru ona, ekipa ne'ebé iha loron rua liubá mós ita diskute hela iha Hotel Timor ne'ebá para oinsá mak progresu sira ba oin ita bele hadi'a. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u bele fó komentáriu hanesan ida-ne'e, karik iha tan diskusaun ruma, mas ha'u sujere nafatin, sujere ita presiza tempu para diskusaun ida-ne'e di'ak liu, para bele fó input sira ne'ebé mak ita iha. Se lae orsida ita araska tanba tempu la iha, entaun ita labele diskute ida ne'ebé mak kle'an liu ho ita-nia parseiru sira ne'ebé mak ita iha. Sin, ya, husi karantina. Minutu ida de'it. Hatene minutu ida, hotu ka lae, ohin be preokupasaun, pergunta boot. Di'ak, ohin ita-nia diskusaun husi ita-nia kompañia parte rua, husi ita-nia autoridade saúde mós hakarak dehan oinsá para ita halo teste para bele fasilita importadór, esportadór sira. Sin. Tuir standar WTO, ita submete ona, mai WTO nia rekizitus ne'ebé iha. Ita sei falta organizasaun ida bolu IPPC, ne'e liuhusi Ministériu Agrikultura, em nome país Timor-Leste, i liuhusi nia SOP bolu SPS ne'e. Ne'ebé ohin preokupasaun husi ita-nia kompañia rua halo importasaun, haruka amostra, teste, sira selu. Sin. Atu ita mak halo teste iha Timor mós, nia tarif ne'e sei iha. Ne'e sei labele gratuitu. Tanba kestaun de kustus ne'ebé maka ita atu utiliza. Tanba buat balu ne'ebé maka ita rezolve ho slide ou ka mikroskop, mungkin nia kustu ne'e mínimu, maibé kuandu buat balu ne'ebé maka ita tenke deside liuhusi molekulár diagnostik, ne'e presiza nia tarif ne'e iha. Tanba ai-moruk sira, kit sira ita atu sosa para atu deteta buat hirak ne'e nia presu ne'e boot. Ne'ebé padrões sira-ne'e ita estabelese, la'ós ita Timor de'it maka estabelese, mas kuaze nasaun hotu-hotu ninia sistema ne'e hanesan. Medida servisu ne'e hanesan. Tanba ne'e maka ita prepara an para atu adezaun ba ASEAN ne'e, sei halo armonizasaun liuhusi medida servisu ne'ebé maka hanesan, husi karantina kona-ba sanitary and phytosanitary ne'e. Ne'ebé ita atu halo teste mós, ninia kustu ne'e sempre iha. Depois ida ba tratamentu. Tratamentu ba sasán importasaun ou ka esportasaun, ninia tarif sei iha. Buat hotu la'ós livre trade. Buat hirak ne'e, sé maka dever atu selu ida-ne'e? Kompañia ne'ebé maka atu halo importasaun ou halo esportasaun. Ita fasilita sira maka fó ita-nia rekerimentu ne'e ba sira, para sira halo tuir. Importadór, nasaun importadór halo tuir, i ita fó ita-nia rekizitus para nasaun esportadór halo tuir ita-nia rekizitus. Tanba ne'e maka kuandu importasaun antes, teste ne'e antes reentrada ne'e halo tiha ona. I ita haruka ba mós, ema haruka ema nia rekerimentu mai ita, ita halo tuir antes ita haruka ba. Jadi karantina la'ós haree ba ida-ne'e de'it, kuaze sasán barak, inklui besi aat sira, inklui veíkulu, motór, ekipamentu pezadu sira. Ne'e lisensiamentu husi instituisaun seluk, maibé nia tama mai Timor-Leste tenke livre husi rai. Ninia sanitasi tenke be moos. Ne'e mak importante. Mas kuandu la moos, karantina sei halo intervensaun. Halo tratamentu i ninia fee sei iha. Inklui mós patraun importadór ba Pirusus. Armazén ba ho haree ona, mas presiza halo tratamentu ba ninia kondisoens ita-boot nia armazén, inklui arredór. Se hakarak halo esterilizasaun ba ita-boot nia armazén, la'ós de'it ba be objetu, mas ninia arredór. Presiza halo tratamentu. Inklui Pirusus sira seluk ha'u seidauk haree tan. Ne'e ka? Ne'ebé patraun Pirusus iha ona, informasaun rona ita halo diskusaun direta ona. Semoga bele hakbesik an ba karantina para liuhusi prosedimentu para ita bele haree. Obrigadu barak. Oh, DG, minutu ida. Di'ak, obrigadu. Kestaun tempu, atu lalais de'it, rekomenda de'it katak kontente tebes tanba Ministériu Komérsiu Indústria foti ona inisiativa ida-ne'e. Espera katak ba oin bele mantein, Tanba husi parte saúde ninian, hanesan ohin temi tiha ona katak iha ona Codex Committee, iha sekretariadu ba Codex, iha Codex Committee, iha ne'ebé envolve parte relevante sira para atu bele diskute kona-ba padraun sira ne'ebé ke ohin, preokupasaun sira ne'ebé ke ita ko'alia. Liuliu hahú kedan oinsá atu prosesu atu halo importasaun ninian, kualidade sira-ne'e ita atu bele garante, ne'e kestaun sira ne'ebé ke tama ona iha Codex ida-ne'e nian. Espera katak Ministériu Komérsiu Indústria bele hakbesik an di'ak liu ho Ministériu da Saúde, para depois orsida ha'u bele fasilita, liga ho pontu fokál Codex nian para eventu sira, diskusaun sira ida hanesan ne'e, liuliu fokus de'it ba iha produtu alimentár nian. Talvés karik produtu sira seluk, ita-boot sira bele haree fila fali, kestaun tempu seluk, mas ba iha hahán nian, ha'u hanoin presiza tebes atu diskute ho Ministériu da Saúde, liuliu Codex, sekretariadu ba Codex nian, para bele finaliza tiha ita-ninia prosesu sira-ne'e. I ha'u atu taka ho ha'u-nia intervensaun ida-ne'e ho mós hanoin ida katak ita-ninia koordenasaun entre liñas ministeriais sira-ne'e, ne'e mak tenke lori duni, dirije duni ita. Tanba ha'u ta'uk Ministériu Komérsiu diskute ona ho ida-ne'e, depois ba oin Codex Ministériu ninia saúde nian mós halo tan ninian, tuirmai entidade sira seluk halo tan nian, ita nunka mais to'o iha dalan ida. Tanba ne'e sujere atu tempu ona para bele konsolida ita-ninia hanoin sira, liuhusi odamatan ida. Para depois ita bele bá to'o ita-ninia objetivu loloos. Mezmu funsaun ne'e halo husi diferentes ministérius nian, mas ne'e para atu lori ita ba iha dalan ida de'it, bele garante katak hahán sira ne'ebé ke tama husi rai-liur mai ou prodús iha ita-nia rai-laran ne'e, garante livre husi kontaminasaun i saudavel ba ita-ninia komunidade para atu bele konsumu. Obrigadu. Ya, obrigadu ba DG. Ha'u fó tan minutu ida antes ita hakat ba observadór sira atu halo komentáriu uitoan ba ita-nia, minutu ida tan ba. Hah? Oh? Minutu ida. Depois ita hakat ba observadór sira. Bom, di'ak, ohin husi maun Fontil, maun nia preokupasaun kona-ba dadus ha'u labele ko'alia de'it, tanba ha'u la lori. Maibé se maun hakarak, maun bele fó email, depois ha'u haruka liuhusi email, para di'ak liu, maibé ha'u mós presiza husu autorizasaun tanba maun hatene lei funsaun públika ne'e ko'alia buat ida naran sijilu. Ne'e, ida seluk maka repacking loos ita iha situasaun ida-ne'e, ita-nia preokupasaun kuaze hanesan ha'u ho maun nia preokupasaun ida de'it. Iha risku la halimar repacking, tanba ne'e duni iha Codex komesa la'o daudaun ona, depois de checklist iha situasaun ida ne'ebé maka agora daudaun husi ekipa ne'e enfrenta, maka ekipa tékniku sira-ne'e la kontinua, saida, halo sira-nia servisu tanba problema ho kontratu. Entaun depois ida-ne'e problema ida ke sees husi ita-nia kompeténsia tomak ne'ebé. Ida seluk, presu sigarru ne'ebé maka iha Baucau baratu liu Dili. Loos duni iha situasaun rua mak ita presiza haree duni, katak ilegál ou estratéjia marketing. Barak liu sira estratéjia marketing. Depois sira fa'an baratu. Ita Timor kuaze ke to'o iha nivel ida-ne'e ona. Sira fa'an baratu. Depois ema koñese sira. Ema koñese sira. Mas kazu ida-ne'e barak liu iha Ermera. Sira prontu fa'an baratu. Ou hanesan la untung. Mas depois ema koñese sira. Entaun sira komesa tanba iha saida ona, barak ona, ema koñese sira halo negósiu normál. Agora, ida seluk fali, maun Tui Tadeu nian, Prezidente CLN, deskulpa. Toman tiha ona bulan sene ba bolu. Iha problema, iha situasaun lubuk ida, ida-ne'e mak ita enfrenta wainhira halo kontrolu, ida seluk ida maka laboratóriu. Ami de'it dala ruma ami hetan tiha, saida, produtu ne'ebé mak problema uitoan. Depois ami la hatene atu entrega ba sé. Atu ba AIFAESA ka, AIQTL ka, Ministériu Saúde. Talvés ami dehan, prontu, ita fó-hatene hotu de'it. Sé mak atu halo. Por ezemplu, hanesan patraun nian uluk ha'u sei, saida, foos plástiku, iha 2019 karik se la sala. Ita konsege rezolve, maibé iha prosesu inísiu ne'e ami la hatene atu entrega ba ida-ne'ebé. Tanba ami ba ida, ida dehan, ami-nian. Ami ba ida, ida-ne'e parte ida mós problema ida enfrenta iha prosesu kontrolu ne'e. Dupla delegasaun servisu, ha'u la hatene, mas ha'u haree hanesan ne'e. Ita la hatene atu ba sé. Agora problema ida seluk maka rekursus umanus mós problema. Problema ida boot liu ami enfrenta tan maka kompañia sira la koopera di'ak. Ida. Ne'e ita ko'alia loos de'it. Kompañia ou ministériu relevante. Por ezemplu, ami presiza dadus husi, ami ka ita ko'alia loos ne'e. Tanba ami presiza dadus. Ami bele halo karta to'o dala 100 ba iha instituisaun, por ezemplu, dadus ba iha alfándega. Ami presiza, ami dehan, ita atu kontrola presu, por ezemplu. Ita atu kontrola presu, ita presiza hatene price of origin, bla, bla, bla. Maibé, ami la hetan. Ami la hetan. Tanba sá ami labele hetan? Entaun, ami la hetan. Agora, ida seluk maka, deskulpa, patraun, entaun, ita ko'alia la'ós ita la sériu, hanesan problema ne'ebé ami enfrenta. Tanba ita presiza halo simulasaun presu. Ida seluk maka, ha'u taka, depois ha'u entrega fila fali. Di'ak, obrigadu, ita-nia basa liman lai ba oradór sira, ba partisipante sira, obrigadu tebes, ita-nia estudante sira, sosiedade sivíl sira mós ohin ne'e. Entaun, ita sei iha tempu atu rona ita-nia observadór husi universidade tolu ne'ebé mak ita konvida hamutuk iha ne'e, husi UNTL, DIT no IOB. Ne'e duni tempu ha'u fó tomak ba observadór sira atu halo observasaun ba ita-nia enkontru ohin ne'e. Obrigadu, boa tarde. Ha'u-nia respeitu ba oradór sira hotu, ba sosiedade sivíl sira, ba estudante sira, no mós ba média sira ne'ebé mak ohin prezente ne'e. Ha'u-nia naran Filipe Mendes Pereira, nu'udar dekanu Fakuldade Ekonomia UNTL nian. Mas ha'u husu deskulpa tanba ha'u simu konvite ne'e ohin tuku 2 14 minutos. Tanba ne'e mai tarde uitoan, mas to'o ne'e tarde tan, ne'ebé ha'u hein ne'e ha'u-nia. Tanba ne'e ha'u ladún lee konvite ne'e atu nia halo saida, nia objetivu ne'e saida, mas ohin ha'u depois de ha'u rona, ha'u hakarak ko'alia buat badak oan ida ne'e. Ida ko'alia kona-ba kontrolu kualidade ne'e, ami iha Fakuldade Ekonomia halo tiha ona diskusaun iha fim de dezembro 2023 liubá. Iha momentu ne'ebá ami konvida señór Ministru Komérsiu i Indústria i no mós Ministru Agrikultura para atu ko'alia took la'ós ba kontrolu kualidade de'it, mas haree took sasán nia folin iha Timor ne'e sa'e ba beibeik, ida-ne'e ami atu ko'alia ida-ne'e. Iha neste momento, ha'u-nia estudante sira-nia preokupasaun atu kontrola kualidade, oinsá ita kontrola kualidade, wainhira ita la iha padraun ida kona-ba kontrola kualidade ne'e rasik. Tanba kontrola kualidade ne'e ita la'ós kualidade ba sasán de'it. Maibé ita haree ba kuantidade sasán ne'e mós ita haree, i ninia legalidade mós ita haree, i depois nia orijen de, naran sá ne'e, orijen de produtu ne'e mós ita haree, i depois sé mak iha papél para atu halo ida-ne'e, sé mak iha kompeténsia para atu halo ida-ne'e, Estadu. Estadu ne'e mai husi, liuhusi ne'ebé, Estadu mai husi governu, liuhusi através de governu. I governu inisia, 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 depois bele halo legalidade ne'e, haree ba padraun, standar padraun internasionál, i depois ita bazeia ba leno ba ena ba, ita haree mós ita-nia padraun rasik. Tanba produtu iha mundu nia kualidade la hanesan, tuir ha'u nia kualidade ne'e hanesan ne'e nia kualidade ona, maibé tuir ema seluk hanesan produtu ida-ne'e la iha kualidade. Ida ne'ebé mak ha'u sente dehan ha'u hemu ka han ne'e di'ak, ohin sabór ne'e iha dehan kualidade, mas ida seluk nia sente dehan ida-ne'e la'ós kualidade. Tanba ne'e iha produtu, liuliu iha produtu agrikultura iha Timor, ita-nia ne'e anorganik. Ne'ebé oinsá mós ita-nia ne'e anorganik, ita-nia kualidade sei haree husi aspetu ida-ne'e mós ita-nia ne'e kualidade sei iha. La iha, seidauk iha produtu sira-ne'e, seidauk iha kontaminasaun kímika, liuhusi, através liuhusi bubuk sira ne'ebé mak ita uza. Tan ne'e, ita-nia haree husi aspetu ida-ne'e, ita bele iha kualidade. Iha diskusaun ida-ne'e kapás tebes duni, maibé ita tenke iha mós ida ohin empreza Prezoso levanta dehan ha'u-nia foos ne'e iha kualidade. Loos duni, iha momentu ne'ebá dehan loos duni tanba ita la iha padraun ida be hanesan nia klaim ne'e loos, tanba nia la iha padraun ida. Se momentu ne'e mak dehan ita-boot sira dehan ha'u-nia foos ne'e la di'ak, ita-boot sira padraun ida ne'ebé mak hatudu. Ita-boot sira uza lei ida be kontrolu kualidade mak kondena, mas padraun ida be kualidade ne'e, kualidade sasán ne'e, ita aspetu ne'e ida. Iha kritériu lubuk barak ida iha kualidade ne'e iha nia laran rasik. La'ós ita haree de'it ida, aspetu ida de'it. Tan ne'e, ohin ita bele hahú ona, ha'u hanoin atu rona ka la rona ami sira ne'ebé mak ohin ne'e, kompeténsia governu tenke halo regula daudauk ona. Regula daudauk, i depois to'o tempu tuirmai ne'e mak la iha, ladún relevante ona, ita bele altera, altera, altera mai tanba iha standar internasionál ne'e, iha, ha'u mosu kedas ISO númeru hira, depois agora to'o ISO 2024 ona. Tanba dala ruma kada tinan ne'e renova hela de'it, renova hela de'it, tanba tuir tempu, la'ós be hanesan ne'e la iha. Ne'e tuir tempu. Ita foin hahú, ha'u hanoin ita bele aselera lalais, tanba ita haree daudauk, orsida tinan 5 mai tan, polítika ida sa'e, partidu ida sa'e, oh, ida-ne'e la loos, ita muda hotu sasán sira-ne'e. I liuliu, ema sai nu'udar, hanesan ema sai nu'udar sentrál de dezenvolvimentu, ou rekursus umanus ne'e sai sentrál de dezenvolvimentu, ita mai muda hotu, ema sira-ne'e ba tiha, ita troka fali ema foun mai, la komprende, ita gasta osan barak liu ba formasaun, formasaun. I depois ita Timor ne'e halo de'it formasaun. Kuandu la iha estabilidade polítika ida ne'ebé di'ak mós, ita bele lakon oportunidade sira-ne'e, ita diskusaun bele kle'an mós. Ita kuandu la prodús buat ruma, to'o tempu ida mai, ita sira-ne'e, ita ema troka hotu, dehan polítika ida-ne'e, oh, ida-ne'ebá la hanesan, i be ida-ne'e bias fali. I la akontese. Tan ne'e, ha'u husu ba entidade hotu-hotu, para bele prodús lai ba standar padraun nasionál ne'e. I depois tuirmai regulamentu sira-ne'e para bele implementa ne'e sá. Dala ruma, iha implementasaun ne'e ema ohin dadeer iha semináriu ida be lecture dala tolu ne'e, ensinu dala tolu ba prezidente nian iha ohin be, iha Ministériu Estranjeiru ne'e kestiona ida-ne'e. Kestiona mós ida-ne'e. Tanba dala ruma sasán sira-ne'e bele mosu. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u hato'o, deskulpa, ha'u komentáriu minutu oan de'it tanba la iha, ladún iha preparasaun, maibé ita-nia diskusaun ne'e sei la'o nafatin, la'o ba oin. Ha'u-nia sujestaun maka ne'e. Ita rona, depois ita halo produsaun, hakarak lakohi tenke standar ne'e iha, para ita bele kontinua. Haree ba standar ne'e, ita foin dehan kontrola kualidade ne'e, ne'e standar ne'e. La iha padraun ida, ita-nia atu kontrola kualidade ne'e, oinsá. Ne'e konfuzaun ba ita-nia an rasik. I dala ruma implementasaun la'o nu'udar umanu bele interpreta ida-idak nia sala, maibé iha. Orsida padraun ne'e dehan orsida ba fó benefísiu ba empreza, empreza hamnasa, fó benefísiu ba konsumidór, konsumidór sei hamnasa. Ida-ne'e mak ne'e, maibé hakarak lakohi tenke la'o. La tuir ha'u-nia hakarak hotu, maibé ba komún nia hakarak. I depois ita haree fila fali ba hanesan. Obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Di'ak, obrigadu barak. Ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Ha'u dekanu Fakuldade Ekonomia iha DIT. Ha'u atu fó ha'u-nia observasaun badak de'it kona-ba ita-nia sorumutu ohin nian. Ita haree aprezentasaun sira ohin ne'ebé husi ekipa sira aprezenta ona, primeiru ita haree katak kona-ba kontrolu kualidade ita iha Timor, ita seidauk iha, ohin hanesan dekanu CUNTL ko'alia ona katak ita seidauk iha padraun ida ke sai hanesan matadalan atu bele haree, bele kontrola sasán sira ne'ebé tama mai, liuliu ita ko'alia kona-ba alimentais, ida-ne'e risku boot ba saúde, ha'u hanoin parte relevante sira bele konsen ida-ne'e, bele halo karik draft nasionál kona-ba kualidade nian, bele share ho ami akadémiku, maibé ha'u hanoin ita bele buka tempu ida oinsá draft ne'e ita iha tempu para ita bele halo diskusaun kle'an, nune'e ami sira husi parte akadémiku bele fó mós ami-nia hanoin. Maibé importante mak ita-boot sira kria lai draft ne'e iha lai para ita mai bele haree hamutuk. Se lae depois de ita diskusaun hotu loron tomak ita la prodús hakerek ruma, maibé ita mai depois de ita-nia hanoin sira ha'u fiar katak husi ekipa ohin organiza ne'e bele prodús mós informasaun ruma lai, depois de ita hela liafuan, depois baibain ita la iha hakerek ruma, entaun depois ita repete fila fali la iha solusaun. Ne'ebé espera katak ita bele iha, mai fali karik ita iha programa hanesan ne'e ita bele prepara kedas padraun ruma ne'ebé mai ita bele haree, depois diskute, ita bele fó ita-nia hanoin, depois hadi'a sai ona ita-nia draft padraun ba kualidade. Tanba ohin ita-nia problema dehan ita atu haree kona-ba kualidade hahán. Maibé ita de'it la iha padraun oinsá atu bá cek kualidade ne'e to'o iha ne'ebé. Depois ita, ha'u haree katak ohin hanesan diretór kualidade kontrolu nian ohin ko'alia ona. Será se hanesan ne'e karik ita durante ne'e ita depende ba ida ne'ebé maka kompañia sira, importadór sira hatama mai. Ne'ebé nia tama nia kaer ona sertifikadu ida ne'ebé nia selu katak kualidade, entaun governu mós depende ba ida-ne'e. Será ke ida-ne'e governu atu bá haree katak kompañia ne'e nia kualidade to'o iha ne'ebé se ita la iha padraun. Ita fiar ba sertifikadu ida ne'ebé kompañia sira ne'ebé hatama sasán mai. Nune'e ita bele fiar katak ita-nia destinu hahán ka folin iha Timor ne'e regula hosi, deskulpa karik ita regula hosi kompañia importadór sira karik ida-ne'e mak ita ha'u-nia observasaun jerál de'it kona. Ne'ebé ha'u fiar katak ita-nia tempu mak badak liu ne'ebé ohin ita labele fó hanoin barak liu, maibé mai fali karik atu ida-ne'e bele iha kontinuasaun, ha'u espera katak bele iha draft ruma ne'ebé mai ita foku iha ne'ebá, depois ita bele fó ita-nia hanoin para ita hakerek sai hanesan matadalan ba ita-nia kualidade internu liuliu ba hahán sira ne'ebé tama mai husi rai seluk mai iha Timor. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u-nia naran José dos Santos Tavares, nu'udar dekanu iha Fakuldade Ekonomia i Negósiu, IUB. Haree hosi aprezentasaun hosi oradór sira ne'ebé mak ohin aprezenta, ita haree katak sasán ne'ebé mak importa hosi rai-liur mai iha Timor-Leste, kuaze maioria la iha uji laboratóriu. Ne'e jeralmente ohin ha'u rasik rona hosi oradór sira aprezenta. Ne'ebé ha'u hanesan ema akadémiku ida, ha'u haree ba produtu sira ne'ebé mak fa'an iha loja ka supermerkadu. Iha sasán balu ke ita hatene katak sasán importadór ne'e katak sasán ne'ebé prodús iha rai-liur, no wainhira be sira responde ona nesesidade doméstika ne'ebá, nasaun ne'ebá mak foin importa mai ita-nian. Se produtu ne'ebé mak ita haree katak nia segel ne'ebé hanesan, nia lambang ISO ka hanesan Indonézia nian karik SNI, ne'ebé fa'an Indonézia fa'an ne'e, sasán sira hanesan ita han ita la ta'uk. Maibé iha produtu balu ke hakerek iha ne'ebá dehan hanya untuk impor. Sasán sira hanesan ne'e hosi parte relevante tenke uji ka tes laboratóriu ruma. Tanba sasán sira hanesan ne'e la fa'an iha nasaun ne'ebé mak prodús sasán ne'e rasik. Sira fa'an de'it mai Timor, sasán sira ne'e ho kualidade ne'ebé di'ak ka lae. Iha fali, sá liga ba esportasaun, ha'u hanoin ita Timor liga ba ohin señór hosi Aselda hateten ona katak produtu balu ne'ebé hosi Timor ekspor ba rai-liur, ha'u bele dehan katak produtu sira-ne'e ita bele konsidera hanesan materiál prima ba produtu seluk. Ne'ebé mak sei loron ruma sei prodús iha rai-liur, no loron ruma bele importa mai fali Timor. Ne'ebé, Karena ita bele garante nia kualidade karik tanba hanesan ohin dekanu husi UNT rasik dehan, sasán sira-ne'e bele dehan anorgániku, sasán produsu husi ita-nia agrikultór sira, ne'ebé seidauk halo kahur ho buat ruma. Maibé oinsá ho sasán ne'ebé maka produsu ona iha Timor laran, maibé la esporta ba rai-liur. Tanba atu bahasa ne'e karik memenuhi kebutuhan dalam negeri lai. Ne'ebé ita haree, por ezemplu, sasán ne'ebé produs iha rai-laran, maibé la iha ninia estandardizasaun, por ezemplu, tua-sabu. Ita-nia joven barak maka hemu tua-sabu. No tua-sabu ne'e rasik produs hosi ita-nia komunidade sira ne'ebé maka la iha estandar kona-ba produtu ne'e rasik. Sira fa'an, por ezemplu, tua-sabu nomor 1. Maibé ita la hatene katak nia alkohol ne'e hira. Ita-nia be joven sira hemu ona. Ita hatene katak joven sira-ne'e sai hanesan kontinuadór ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Se ita la kontrola sasán sira hanesan ne'e, joven sira barak mak hemu to'o lanu, sira-nia saúde la di'ak, oinsá ho ita-nia be jerasaun tuirmai. I depois liga ba ohin sosis, señór hosi empreza Perisos rasik dehan. Produtu sosis ne'e rasik produs hosi materiál, ninia bahan materiál dasar ne'e katak hanesan ohin señór rasik dehan hosi manu ulun, manu ain, por ezemplu, sasán sira hanesan ne'e, depois produs sai sosis. No ita konsumu tiha ona, ita hosi 2000 até 2024 ne'e, sosis barak mak ita konsumu ona. Se ida-ne'e ita husik de'it ka, ou ita tenke redús tiha sasán importasaun hosi rai-liur, hanesan sosis no ayam-potong. No ita bele uza meius oinsá para produs fali hanesan manu, manu ita Timor sira bele hakiak, tanba sá mak labele hakiak. Agora, komunidade ne'ebé mak ho saláriu ne'ebé mak ita dehan, dehan saláriu be mínimu ne'e, hakarak ka lakohi nia tenke konsumu ida-ne'e ona, la iha tan dalan seluk. Karik iha osan barak mak foin sosa manu ayam buras ka, bele dehan manu Timor ka. Maibé ba komunidade baibain, sira hakiak manu, sira fa'an para buka osan. Sira la han rasik manu ne'ebé mak sira hakiak rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e liuhusi diskusaun ida ohin, ha'u espera katak ita bele halo konkluzaun ruma, nune'e ita bele garante kualidade ba produtu tantu importasaun no esportasaun. Obrigadu. Di'ak, obrigadu wa'in ba ita-nia observadór na'in-tolu husi Universidade UNTL, IUB no DIT ne'ebé mak hato'o ona. Ho ida-ne'e ikus ba ita-nia diskusaun mak ida-ne'e, ba maluk haree-na'in Tatoli News iha rai-laran mós na'in-rua, akompaña diskusaun ida ne'ebé ohin hala'o husi Ministériu Komérsiu Indústria, husi Diresaun Nasionál Peskiza, ne'ebé maka konvida ita-nia moderadór, oradór sira ne'ebé maka hato'o sira-nia aprezentasaun produtivu tebetebes, iha diskusaun mós produtivu tebetebes, i ita espera katak ita-nia enkontru ida tuirmai sei envolve nafatin instituisaun relevante sira ne'ebé mak iha ne'e, hodi nune'e ita bele loke tan ita-nia hanoin, partilla ita-nia ideia, partilla ita-nia esperiénsia ba iha diskusaun sira tuirmai. Tan ne'e, ha'u naran Emanuel de Araújo Mendonça, ba liafuan sira ne'ebé mak ohin ha'u hato'o karik la monu ita-boot sira-nia naran, ha'u husu deskulpa. Ita-nia diskusaun mak la'o hanesan ne'e, karik tempu mak ohin tarde, ita agora iha 6 horas. Ha'u entrega fila fali ba Master of Ceremony atu hato'o ba ita hotu. Di'ak, obrigadu barak ba sesaun segundu nian, sesaun aprezentasaun, diskusaun sira hotu. Ita to'o ona iha finál ba ensera ninian, agradese ba hanoin ne'ebé mak partilla hamutuk iha ne'e, ami nota hela hanesan notulénsia, nota hela informasaun hotu-hotu, preokupasaun sira hotu, sujestaun sira ne'ebé maka ohin hato'o ona iha fatin ida-ne'e. Tempu barak ami sei elabora hanoin sira-ne'e hotu, ba parte sira-ne'e hotu. Ha'u hanoin ita-nia oras liu dook ona, tanba ita hahú mós tarde, entaun ita remata mós tarde. Deskulpa, señór dekanu husi Fakuldade UNTL, konvite ami karik ita iha, ami lori ba iha sesta-feira, mas parese ke ita-nia parte administrasaun ka ou iha mak sei entrega ohin tarde ba señór dekanu, mas ami agradese tebetebes tanba mezmu ke simu konvite tarde, mas disponivel nafatin para mai bele fó hanoin ba ita-nia asuntu sira ne'ebé mak iha. Entaun, ikus liu ha'u tanba ita-nia Sua Exelénsia Vise-Ministru labele mai fila fali, delega kompeténsia ba atu DG mai taka ita-nia eventu ida-ne'e, mas DG mós labele prezensa, DG mós kontaktu fila fali mai, entaun Diretora Nasionál Peskiza mak sei taka ita-nia enkontru ida-ne'e. Tanba ne'e, tempu nafatin ha'u entrega ba señór diretora atu bele ensera hela ita-nia enkontru ne'e. Depois ensera, konvida ita-boot sira hotu, exelénsia sira hotu, iha ai-han ruma ha'u prepara iha fatin oin, depois ensera ida-ne'e ita hotu bele hakat ba iha ne'ebá. Entaun, obrigadu barak. Tempu no fatin ha'u fó ba señora diretora. Di'ak, dala ida tan obrigadu. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradese ba entidade hotu-hotu ne'ebé ho pasiénsia ohin fahe ona koñesimentu di'ak kona-ba aspetu kontrola kualidade. Hanoin espera katak husi enkontru ida-ne'e maka iha ona sistema kontrolu ba kualidade ba sasán importasaun no esportasaun ne'ebé di'ak atu garante ba konsumidór sira iha nasaun Timor-Leste. Husi enkontru ida-ne'e mós, hanesan ohin, deskulpa, hanesan ohin MC hatete ona, katak husi enkontru ida-ne'e mós sei prodús relatóriu ida kompleta ba finding ruma ne'ebé ita ohin iha mós rekomendasaun ruma, atu nune'e nu'udar sai hanesan baze ba estabelesimentu polítika iha futuru. No mós ami mós sei prepara relatóriu ruma, atu nune'e bele fahe ba entidade sira ne'ebé ohin mai marka prezensa ne'e, atu nune'e ita bele hatene oinsá maka nia rezultadu husi enkontru ohin loraik ida-ne'e. Deskulpa, tanba ohin hanesan Sua Exelénsia labele marka prezensa, DG mós iha asuntu importante ida. Entaun, em nome Ministru Komérsiu e Indústria, ho grasa Maromak nian, ha'u taka enkontru loraik ida-ne'e. Obrigada barak. Di'ak, obrigadu, señora diretora. Maluk sira, hanesan ohin iha enkontru meza redonda ne'ebé organiza husi Ministériu Komérsiu Indústria, MCI, ne'ebé hala'o iha salaun Correios, Caicoli, Dili, hodi ko'alia kona-ba padraun ka ne'ebé regula ba atividade esportasaun no importasaun iha rai-laran. Iha diskusaun ohin nian, husi entidades barak preokupa ka sira preokupa liuliu kona-ba daudaun ne'e seidauk iha padraun ne'ebé di'ak atu kontrola sasán importasaun no esportasaun mai Timor-Leste no mós ba rai-liur. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa live streaming ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.